Tide, the 9th of April, 2020. Earlier tide, wi bin lan frɔm di Ministry of Information, stret frɔm State House and Office of the Press Secretary and the Presidential Spokesperson, fɔ mek wi no se there is a partial lockdown for 14 days insay Salone we de kam. 14 days partial lockdown de kam. Bɔt bifo dat, wi lan se tide wi nɔ gɛt ɛni nyu kes frɔm Korokoro. Wi nɔ gɛt ɛni nyu kes frɔm COVID-19. So i stil stand at 7. Wi stil de 7 kes, which is, ivin do wi nɔ want am, bɔt na gud nɔmba. Wetin mek wi se so? Yu no se wi kin lɛk fɔ de bring in, mek wi rimaynd wisɛf wetin de apin to wi neba dɛn na Guinea. Guinea, fɔ tide nɔmɔ, dɛn rɛkɔd 20 new cases. Guinea rɛkɔd 20 new cases. Naw dɛn dɔn gɛt confirmed cases of 164. Confirmed case of 164. Wi ɔda neba dɛn na Liberia. Tide nɔmɔ, dɛn gɛt 11 cases. So dɛnsɛf dɔn gɛt naw a total of 25. Yu si aw di kes dɛn stat, nɔto so? Lɛ wi jɔs tek, bikɔs Liberia de at a slow pace de go. Bɔt luk usay dɛn dɔn rich naw, 25. So da wan de go wan bring to maynd se di measures dɛn we di gɔvmɛnt de put in ples rayt naw, i go ɛp wi fɔ mek wisɛf nɔ gɛt dɛn kayn rayz ya. Ɛn insay Liberia, pipul dɛn dɔn bigin day de of the virus. Dɛn dɔn gɛt tri dɛt ɔlrɛdi. Ɛn na dat de mek di prɛsidɛnt sɛfsɛf we de de dɔn diklia state of emergency. So wetin wi yon gɔvmɛnt tink se dɛn fɔ put in ples we fɔ ɛp wi mek da wan, wan, tu we wi de gɛt, te wi dɔn gɛt 7, mek i nɔ sprɛd. Mek dɛn gɛt wetin dɛn kɔl community transmission. Mek i nɔ rich da kayn we de, we go wɛr insay kɔmyuniti dɛn. Wɛl, wi no aw pipul dɛn de na os. Wi no aw social distancing na big prɔblɛm na Salone. So da wan de go bring sɔm kayn tin we i nɔ go gud fɔ wi. So di letɛst wan we di gɔvmɛnt pul tide na fɔ se dɛn de impoz a partial lockdown fɔ 14 dez. We dis kɔmɔt, na di we dis wi bin si am. Fɔ se na pɔblik notis, ɛn dɛn want fɔ mek di jɛnɛral pɔblik yɛri dis kayn ɔf infɔmeshɔn. Fɔ se afta da 3 dez nashɔnal lockdown we bin de na di kɔntri, ɛn dis threat of the coronavirus, we na di COVID-19, di prɛsidɛnt, we na Prɛsidɛnt Bio, dɔn dayrɛkt di nyu measures dɛn we fɔ tek ifɛkt frɔm midnayt, the 11th, we na Satide, Epril 2020, April 11th, 2020, for a period of 14 days. A period of 14 days, But however, i subject to review. We min se within da 14 dez de, i kin chenj, i nɔ kin chenj, dɛn kin luk am, dɛn kin ad, dɛn nɔ kin ad, dɛn kin du tin dɛn we go mek di vayrɔs nɔ skata, bikɔs ɔl wetin dɛn de du so na fɔ kɔnten mek di vayrɔs nɔ tɔn bɔy pikin na di kɔntri. One, a partial lockdown restricting the movement of persons at, listen the word o, inter-district levels. Inter-district levels. Na in gɛt dis partial lockdown. Wetin dat de min? Di distrikt we yu de, na de yu de. Yu nɔ fɔ kɔmɔt de. Bikɔs wɛn dis bin kam awt, a lot of pipul bigin tɔk se, "E, 14 dez, dɛn de kam lɔk di pipul dɛn dɔŋ." Inter-district level. Usay yu de, na de yu de. Di distrikt we yu de, yu nɔ fɔ kɔmɔt de se yu de go na di nɛks distrikt. Yu nɔ de kɔmɔt Fritɔŋ se yu de go na Bo. Yu nɔ de kɔmɔt Fritɔŋ se yu de go Makeni. Usay yu de, na de yu fɔ de for the next 14 days, starting from midnight, Saturday, the 11th of April, 2020. Dat nɔmba wan. Ɛn da inter-district level de, dɛn se, except for the transportation of goods and essential services. Ɛksɛpt fɔ dɛn tin dɛn de, na in go mek yu kɔmɔt na wan distrikt go na ɔda distrikt. Egen, dɛn gɛt fɔ kriet a pas sistɛm we go authorize, one, the transportation of goods, and two, essential services. Bɔt da wan de, dɛn go anawns am as di tɛm de kam nia. Two, a night curfew from 9 p.m. to 6 a.m. go bigin insay Salon fɔ di ɛntaya kɔntri fɔ 14 dez, starting frɔm da Satide de, frɔm 9 p.m. to 6 a.m. fɔ di ɛntaya kɔntri, curfew ɔda. Three, a readjustment of official working hours for all public and private sector workers. So naw, dɛn wan dɛn we kin go frɔm 8 to 5, ɔ if na frɔm 9 to 5, naw na frɔm 9 o'clock to 4 o'clock. Frɔm 9 na mɔnin to 4, yu dɔn ɔf. Bikɔs wetin du? 9 na nɛt, curfew ɔda de. So yu fɔ dɔn mek we, fɛn we fɔ go na yu os. Dɛn want fɔ mek wi no se as di gɔvmɛnt de kɔntinyu fɔ intensify the effort fɔ curtail the spread of the coronavirus disease, di pɔblik dɛn de advays wi se, as far as possible, duya de na os ɛn observe basic hygiene practice. Na so i bin kɔmɔt fɔs. Dat na frɔm State House Media and Communication. So wi yɛri da wan de se wi de gɛt 2 wiks partial lockdown. Di partial lockdown min de usay yu de. Yu nɔ de kɔmɔt Fritɔŋ se yu de go fɛn yu pipul dɛn ɔplayn. Nɔ, de usay yu de. So na in Salon polis sɛf luk se, yu no wetin? Mek wisɛf kam insay, mek wi ɛksplen to di pipul dɛn. Bikɔs wetin du? Wi dɔn yɛri dis. Dɛn ɔda press release we bin dɔn kɔmɔt se tumara na Gud Frayde, na ɔlide, ɛn Ista Mɔnde bak na ɔlide. Wi ɔl no se Ista Mɔnde, usay pipul dɛn kin go fɔ go sɛlibret? Na di bich. So Salon polis se dɛn want fɔ advays ɛvribɔdi se, in order to continue to maintain and observe social distancing and other regulations introduced to fight COVID-19, di Sierra Leone Police want fɔ mek di jɛnɛral pɔblik no se If yu want fɔ sɛlibret dis kɔmin Ista ɔlide, duya mek yu sɛlibret am moderately na yu os. Mek yu wetin? Mek yu sɛlibret am moderately na yu os. Ɛn mek yu avɔyd fɔ yuz any of di bich dɛn na di ɛntaya kɔntri. Avɔyd wetin? Fɔ yuz any of di bich dɛn na di ɛntaya kɔntri. Salon polis dɔn tɔk se duya moderately mek yu spɛn am na yu os, di Ista ɔlide. Dɛn da bich, dɛn nɔ want si nɔbɔdi de. Dɛn se mek yu avɔyd di bich. Ɛn wɛn di polis dɔn tɛl wi se, duya mek wi spɛn am moderately, na so wi de ɛkspɛkt pipul dɛn fɔ spɛn di Ista ɔlide moderately. Bɔt mek dɛn tink about practicing good hygiene. So wi kɔmɔt de, pipul dɛn bigin wɔnda se dis partial lockdown, wetin i mek ɔp ɔf? Wetin i rili, rili mek ɔp ɔf? Wɛl, Ministry of Information and Communication se dɛn go brek am dɔŋ fɔ wi, mek mi ɛn yu rili ɔndastand wetin i mek ɔp ɔf. Dɛn se Ministry of Information and Communication, afta we dɛn dɔn kɔnsida di ripɔt of the Presidential Task Force of COVID-19, dɛnsɛf tɔk di sem tin se Prɛsidɛnt Bio, we na in na di prɛsidɛnt of Sierra Leone, direct the following enhanced measures. Mɛmba da fɔs wan, eh? Na in mek dɛn se subject to reviews. Da fɔs wan, i jɔs go stret. Naw dɛn dɔn gi am bɔdi. Dɛn se enhance fɔ mek dɛn ebul fɔ brek am dɔŋ, mek di wan dɛn we bin de aks kwɛstyɔn naw, mek dɛn rili ɔndastand wetin de pan da fɔs press release we wi fɔs rid. So naw, dis na wetin dɛn se. These measures shall come into force from midnight of Saturday, April 11, 2020, for an initial period of 14 days. Na ya naw, dɛn nɔ put subject to review egen. Da fɔs wan, wetin i bin gɛt? Subject to review. Oke, na dɛn bullet points dɛn we ya. All non-essential inter-district travel is strictly prohibited. Ɔl wetin? All non-essential inter-district travel is strictly prohibited fɔ da 14 dez. Lɛk a bin de ɛksplen, de usay yu de. Yu nɔ de kɔmɔt Fritɔŋ, yu go na di prɔvinsis. Dat de na in na di easier wan we wi go ebul ɔndastand fayn. Se we dɛn se distrikt, yu nɔ de kɔmɔt frɔm wan distrikt to di ɔda. Yu nɔ de ivin kɔmɔt Bo se yu wan kam Port Loko. Nɔ, i nɔ de apin. De usay yu de. Rayt? Fɔ dis 14 dez, ɔlman de usay i de. Oke, dɛn dɔn tɛl wi se all non-essential inter-district travel is strictly prohibited, bikɔs if yu se yu wan go fɛn yu mama, dɛn se dat de yu fala da non-essential. Yu wan go fɛn pɔsin, pɔsin lɔs pan yu, pɔsin gɛt fɔ pe yu, yu wan go kɔl dɛt. I nɔ de apin. I nɔ de apin. Di onli pipul dɛn we gɛt fɔ ɛnjɔy pan dis kɔl dɛt, wet we a rich de, a go mek una no. For the purpose of this release, lɛ wi lisin o, Western Rural. Sabi usay na Western Rural, we na frɔm Hastings, Tego, Waterloo, ɔl da Benguma, Kent, ɔl dɛn say dɛn de, dɛn ɔl na Western Rural. Goderich, sɔm pat ɔf Goderich, Adonkia, Hamilton, Nɔmba 2, ɔl dɛn na Western Rural. for the sake of this press release, for the sake of wetin dɛn wan du. Bikɔs if dɛn tap se yu we de rayt de bay Orogu Bridge, bikɔs na de Western Urban in dɔn, yu we de bay Orogu Bridge, if dɛn se yu nɔ fɔ kam Jue, eh? Dɛn nɔ dɔn ambɔg yu? Jɔs imajin o. Dɛn dɔn ambɔg yu, rayt? Ɛn yu we de Waterloo, if dɛn se yu nɔ fɔ kam insay Fritɔŋ, dɛn dɔn ambɔg yu. So dɛn se for the sake of this, dɛn de jɔyn Western Rural ɛn Western Urban. Dɛn de kɔnsida dɛn as wan distrikt for the sake of this press release. Nɔto fɔ ilɛkshɔn o, bɔt fɔ dis press release, Western Rural ɛn Western Urban, Fritɔŋ, Wellington, Kissy, Calaba Town, yu sabi kɔl dɛn, te rich Orogu Bridge. Dɛn frɔm de, Jue, Hastings, te go. Dɛn de jɔyn dɛn dis trip for the sake of this press release. Wi op se dɛn dɔn, a nɔ tink se sɔm pipul bin no sɛf se gap de. So di pipul we a de tɔk, a nɔ kɔl dɛn nem. But for the sake of this, dɛn de mek am wan. Dat de dɔn klia. Inter-district vehicle travel is limited only to essential services and essential commercial activities. A pass system will be announced soon. Wi rili nid fɔ gɛt dis pass system we dɛn go anawns, mek dɛn ɛksplen to wi dis ɔda pat we dɛn se essential commercial activities. Bɔt dis wan gɛt fɔ du wit wetin? Di motoka dɛn we de kɔmɔt frɔm wan distrikt to di ɔda. So mebi na fɔ fud, mebi na fɔ, bɔt dɛn go kam brek am dɔŋ to wi, di essential commercial activities. Wetin da wan de gɛt fɔ kɔva? Bɔt dɛn go gɛt fɔ gi pas fɔ dat. A nationwide curfew between the hours of 2100 and 0600 hours is in effect frɔm dat April 11. Yu no, dɛn se di wan dɛn we gɛt fɔ ɛnjɔy pan dis curfew, na dɛn landlord dɛn we tap wit dɛn tenant dɛn na os, we dɛn tenant dɛn te tide dɛn nɔ ebul pe di rɛnt yet, we kin dɔj dɔj di landlord. Naw di landlord no se yu de na os. In de ɔp, yu de dɔŋ, ɔ yu de dɔŋ, in de ɔp, ɛniwan. Naw i no se i sabi wɛn fɔ kam nak de. Wɛn fɔ kam nak, fɔ kam se yɛs, yu nɔ bin pe it o. Ɔ sɔmbɔdi we yu o sɛf na os, we yu dɔn de balans, balans. Naw i no se, a, curfew ɔda de, 9 o'clock yu fɔ dɔn kam na os. So yu nɔ go ɛng am. Dɛn se sɔm man kin ɛng am te we ɔlman dɔn slip, i kam insay. So dis wan, dɛn se, i de advantej fɔ dɛn wan dɛn we dɛn gɛt fɔ pe. Bɔt wit dis kayn tayms, a nɔ no if di pɔsin go stil gɛt am fɔ pe yu. The head of the Civil Service Human Resource Management Office, we na di HRMO, heads of ministries, departments, agencies, we dɛn se MDAs, are directed to implement alternate working day arrangements for their staff. So dɛn se, dɛn wan dɛn we fil se dɛn ebul fɔ arenj alternate day, se mebi yu gɛt fayv staf na ɔfis ɔ 10 ɔ 20, yu go se tide di fayv kam, dɛn tumara di ɔda fayv go kam. Dɛn wan dɛn de ɔf. Dɛn wan dɛn de kam. So dat da social distance dɛn go ebul fɔ ɔbzav am, so dat di ples nɔ go crowded. Retail trade is limited to only the sale of food items. Hey, Salon. Lisin o. Retail trade is limited to only the sale of food items. Nɔto food items nɔmɔ, bɔt including wata, medicine, fuel, and other essential utilities. Wi jɔs op se duya, dɛn makit pipul dɛn, lɛ dɛn nɔ yuz dis 14 dez egen fɔ kam ayk prays. Bɔt wi gladi se di makit nɔ gɛt fɔ lɔk. Pipul dɛn ebul fɔ go makit. Bɔt na usay yu de. Pipul dɛn ebul fɔ go makit, bɔt na usay yu de. Bɔt wi de beg dɛn. Wi de beg dɛn, duya, da gem we dɛn bin ple fɔ mit ɔp da 3 dez lockdown, mek dɛn nɔ tray am pan dis wan egen. The Ministry of Local Government and Rural Development will work with local council and marketing association to limit street trading, decongest markets, and enforce all existing hygiene protocols. Wi go gladi fɔ go di kamɛra de afta dis wan, dis patikyula wan go tek ɛfɛkt. Uswan we a de tɔk? Dis wan we dɛn tɔk abawt limit street trading, decongest di makit dɛn, and enforce all existing hygiene protocols. Citizens who have no strong reason to be in public places are advised to stay at home at all times. If yu nɔ gɛt ɛni rizin, oke, dɛn nɔ se ɛni rizin sɛf, ɛni strɔng rizin. If di rizin nɔ ol wata fɔ mek yu kɔmɔt na do fɔ go ɛni pɔblik ples, dɛn de advays yu, duya, dɛn de beg, mek yu de na os. If yu nɔ gɛt no rizin, no strɔng rizin, yu go gɛt rizin, bɔt di rizin fɔ ol wata, i fɔ strɔng. Ɛn se if yu nɔ gɛt da strɔng rizin de, mek yu de na os at all times. Also, citizens are strongly encouraged to wear face mask, especially in public places. All the other health measures previously announced shall remain in force. Signed, Deputy Minister of Information and Communication, the 9th of April 2020. That is Madam Mamadi Gobe Kamara. Yu dɔn yɛri? Wi kin mek am simpul fɔ wisɛf. Fɔ di wan dɛn we de lisin wi frɔm Salone rayt naw, yɛs, dɛn de lisin wi. Ivin do nɔto big ɔdiɛns, bɔt dɛn de lisin wi. Di wan dɛn we de lisin wi frɔm Salone, wi dɔn brek am dɔŋ fɔ yu. Di wan dɛn we bin de go ɛn pas wit fek nyuz, se 14 dez lockdown, wi dɔn ebul fɔ ɛksplen to yu. Bikɔs if yu nɔ ɔndastand, yu go pas wit fɔls infɔmeshɔn. Even though there is a little truth in the information, bɔt bikɔs i gɛt sɔm kayn bad tin dɛn we nɔ tru, na in mek am fɔls infɔmeshɔn. Ɛn dɛn se fɔls infɔmeshɔn na in bad pas di rɔng infɔmeshɔn. Bikɔs fɔls infɔmeshɔn, in gɛt smɔl tru de. 14 days partial lockdown, yes, it's true. Bɔt fɔ se pipul dɛn nɔ gɛt fɔ kɔmɔt na do egen, dɛn lɔk dɛn insay os lɛk da lockdown, no, that is not true. Na in mek wi de na ya na Sierra Network. Wi mek layf simpul. Break it down as it is. Le am na tebul, na di One Pot Show. Yusɛf gɛt ɔpɔtyuniti fɔ bi pat ɔf di program. Na dis di gɔvmɛnt dɔn se. Dɛn se dɛn de put ɔl di measures ya fɔ mek korona nɔ tɔn bɔy pikin pan wi na Salone. Ɛn we dɛn se sɔntin tɔn bɔy pikin, yu no. So bikɔs wi nɔ want am fɔ mek i kam tɔn ɔda tin pan wi, gɔvmɛnt ɔf Salon se dɛn dɔn put dɛn measures ya. A de opin di fon layn. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, sa, Triple A. Mi na David Van, a de kɔl frɔm Virginia, na di United States of America. Yɛs, David, yu gɛt di platfɔm. A jɔs want fɔ se thank you so very much to the team for the gud wok we una de du. Ɛn a gladi we yu ebul fɔ ɛksplen na Krio to pipul dɛn fɔ lɛ dɛn gɛt an understanding of wetin dis ol ɛksasayz de abawt. Yu de gɛt mi? Oke. Of wetin di ɛksasayz de abawt. Bikɔs as yu ivin mɛnshɔn abawt pipul dɛn dɔn bigin sprɛd fake news, which is so annoying. Tide sɛf a wach sɔmbɔdi na Facebook, wan gay we mek a vidio. I de lay pan wetin apin na Salon. I kɔl insɛf an educated man bikɔs i de na di Western world. De lay. I ivin tɔk se di state of emergency na 12 months lockdown, di state of public emergency. So na dɛn ɔl de gi pipul dɛn wrong information, which is very bad fɔ wi kɔntri. Ɛvri little tin i tɔk, i tray fɔ bring di prɛsidɛnt kam insay. Lɛk se na di prɛsidɛnt, if sɔmbɔdi go du sɔntin, if prɛsidɛnt dɔn gi in ɔda, sɔmbɔdi na ɔda dipatmɛnt go du sɔntin rɔng, i tek am, i se na di prɛsidɛnt gi di ɔda. So a gladi we yu ebul fɔ strɛch dis wan ɛn yu ebul fɔ ɛksplen am prɔpali fɔ pipul fɔ ɔndastand. Di tin we a nɔ de gɛt frɔm wi pipul dɛn, we i go bɛtɛ fɔ lɛ pipul dɛn lisin to dis program, na di fakt dat wɛn di gɔvmɛnt de put dɛn measures dɛn ya in ples, dɛn nɔ de tek pipul dɛn unawares. Even to the 3 days lockdown, people were given like a week's notice, 1 week notice, fɔ lɛ dɛn pripia fɔ mit ɔp da 3 days lockdown. Dat dɛn, insay da 1 wik de, dɛn dɔn de tɛl dɛn ova ɛn ova se da patikyula det de, there will be a 3 days lockdown. So, so, so and so tɛm, dɛn go gɛt 3 days lockdown. Dɛn mek da wan de ova ɛn ova. Yu kam na dis program, yu tɔk am ova ɛn ova. Bɔt ivin at dat, pipul disayd fɔ flout the laws. Na in mek a kin se sɔmtɛm wi kin bikɔm so lawless. Dɛn we di lɔ kech wi naw, dɛn wi gɛt ɔl di human rights groups dɛn de grap, bigin jomp ɛn bigin ala, se human rights violation, human rights violation. Way di human rights groups dɛn in the first place, lɛk we gɔvmɛnt dɔn put dis lɔ naw abawt dis 1 wik, dis 14 days, way di human rights violation groups dɛn ɔ di human rights activists dɛn nɔ jɔs nɔ wet, nɔ sidɔm wet fɔ lɛ sɔmbɔdi flout di rules, dɛn we dɛn ol am, yu ala human rights violation? Way di human rights groups dɛn naw nɔ go tek upon dɛnsɛf ɛn kɔntinyu fɔ ɛdyuket di masses? Let the education continue. Dɛn sɔm ɔf dɛn tin dɛn, a gladi naw we di prɛsidɛnt de tɔk sɛf, we i de tɔk na Krio. Bikɔs sɔmtɛm di English sɛf kin kɔnfyus sɔm educated pipul dɛn. Bikɔs dɛn kin mek lɛk se dɛn ɔndastand, dɛn dɛn go gi di pipul dɛn rɔng infɔmeshɔn. So mi de aks di human rights groups dɛn, including the civic education group, ɔfis we di gɔvmɛnt dɔn opin, let the education continue, bikɔs if dɛn go na, lɛk aw IRN ɛn di redio steshɔn ɛn SLAJ de du, dɛn yuz da medium de fɔ ɛksplen to pipul dɛn wetin ɛn wetin, lɛk aw yu sprɛd am dɔŋ so. Lɛ dɛn yuz da medium de fɔ ɛksplen, nɔto ɔlman ɛdyuket. A mɛmba fɔs tɛm we wi de wok na SLBS, wetin wi mit de, wɛn gɔvmɛnt prɛs rilis kɔmɔt, so dɛn de tɔk am na Krio, Limba, Timini, Lɔkɔ, difrɛn languages. By then, SLBS de rich na ɔl dɛn vilej dɛn. So if dɛn yuz da IRN ɛn SLAJ medium, dɛn kin ebul fɔ yuz di difrɛn languages fɔ ɛksplen dis prɛs rilis di we we yu ɛksplen am so. So na dat mi, yu no, lɛ wi nɔ wet te sɔm pipul, definitely, I'm telling you, lɛk ɔl wetin wi de tɔk so, trɔst mi, Afta 12 o'clock, 11:59, Satide nɛt fɔ mit ɔp Sɔnde mɔnin, people are still going to flout. Sɔm pipul dɛn de du am deliberately. So a nɔ no if dɛn de fɛn 5 minutes of fame. Yu ɔndastand? Ɛn dɛn dɔn se curfew de frɔm 9 to 6. Some people are still going to flout that curfew. Dɛn as dɛn tɔch dɛn so, dɛn se human rights violation. The law of the land is the law of the land. Wi de na Amɛrika ya, yu gɛt sɔm ɔf di wan dɛn we de tɔk na, de go ɛn mek Facebook vidio. If dɛn de drayv na strit, polis nɔ de pul dɛn ova o. Lɛ di polis de drayv biɛn dɛn nɔmɔ. Jɔs drayv, di polis de go abawt in yon biznɛs. I de drayv biɛn dɛn. Di we we dɛn de bikɔm navɔs na da stiarin wil, if dɛn nɔ tek tɛm, dɛn de gɛt aksidɛnt. Because they are so scared of the police. They are so scared of the police. Ɛn dɛn dɔn si aw polis de manhandle pipul dɛn na dɛn kɔntri ya. So wetin mi de se is, let there be more education. Let there be more education. Civil rights groups, they don't just sit down and wait for somebody to flout, and when they are being handled, una grap una se dis. Unasɛf kɔntinyu di ɛdyukeshɔn we gɔvmɛnt dɔn put am dɔŋ so. Unasɛf yuz una civil rights activist group and spread the word. Se na dɛn tin ya gɔvmɛnt dɔn se una nɔ fɔ du. Lɛk, a glad we yu tɔk bɔt dat, bɔt di makit. Se yu go lɛk fɔ kɛr di kamɛra go de. If dɛn pipul ya go ɛn tɔk to dɛn makit pipul dɛn de, siti kansul, yu no, tɔk to dɛn makit pipul dɛn de. Se dis na di lɔ dɛn ya we gɔvmɛnt dɔn put. So if una flout dɛn lɔ ya, di lɔ go ol una. A glad we yusɛf tɔk am se di lɔ go bɛt sɔm pipul. But we have to be very careful. Nɔto ɛvritin wi go kam aw, wi de wet fɔ lɛ sɔntin bad apin. Se, o, nɔto se di we we dɛn nɔ bin fɔ se dɛn nɔ bin fɔ du am o, bɔt na di we we dɛn du am. No, you don't wait for that. In every little thing we do, o, ɛvritin naw sɔmbɔdi gɛt in yon opinion. Sɔmbɔdi gɛt in yon we we i tink se na so di gɔvmɛnt fɔ du, na so dis fɔ du, na so di pipul dɛn fɔ du. So mi de advoket fɔ lɛ wi kɔntinyu fɔ ɛdyuket di pipul. Lɛk SLBC, we gɛt di difrɛn langwej dɛn, ɔl dɛn prɛs rilis ya, lɛ dɛn kam awt in di difrɛn langwej. Di midiɔm we SLAJ ɛn IRN de yuz so is very powerful. Wi we de na Amɛrika so sɛf, wi de yɛri am klin. And I am so, so impressed with the way we dɛn de skata di infɔmeshɔn dɛn ya. So if dɛn kin yuz da midiɔm de, dis prɛs rilis bifo Satide de rich, lɛ dɛn dɔn skata am na di difrɛn langwej dɛn, so dat dɛn go ebul fɔ ɛksplen am prɔpa, so dat ɔl di pipul dɛnsɛf na di vilej dɛn, dɛn go ebul fɔ no. Bikɔs dis tin nɔto fɔ Fritɔŋ nɔmɔ, it is for the entire country. Lɛ wi bigin ɛksplen dɛn tin dɛn ya. Lɛ pipul dɛn nɔ grap bak tumara, dɛn go yuz Inglish, dɛn fil se na Inglish dɛn de tɔk, go bak na Facebook, bigin go lay pan pipul dɛn, ɛn bigin dɔktɔ vidio dɛn fɔ sho se, o, na dis di prɛsidɛnt bin se, o, na dis kayn infɔmeshɔn bin kam awt. Because it is wrong. Yu no, a nɔ want fɔ tek much of your time. A jɔs want fɔ tro dat, let us help to educate the people about this, that, like you said, it is not a full lockdown. It is partial. Curfew de, work time de, ɛn ɔda procedures dɛn de we dɛn dɔn put in place. A glad egen we yu ebul fɔ ɛksplen di distrikt patishɔn dɛn. Bikɔs tumara, ɔda pɔsin go yuz am bak se na wetin dɛn kɔl am. So, thank you very much for your time, and I wish you all the best in the program. Thank you very much, David. Thank you, sir. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Pipul, na mi? Yɛs. Good evening. Mi nem na Haja. A de kɔl frɔm London. Yɛs, Haja, yu gɛt di platfɔm. Mi na kwɛstyɔn a wan aks yu, Triple. Go ahead. Tide, BBC News bin de ɔn dis aftanun, rayt? Ɛn a si David Miliband bin de se Salon gɛt 14 confirmed case? Yeah, no, not confirmed case. Dis, di tin we dɛn de yuz fɔ di corona, we yu dɔn critical. The ventilator? The ventilator, yeah. Is it true? According to di gɔvmɛnt, dɛn bin dɔn tɛl wi se gɔvmɛnt fɔs dɔn sikyɔ et, ɛn tri de Choitram we nɔ de pat ɔf da et de, dɛn dɛn bin tɛl wi se mɔ gɛt fɔ kam. So fɔ rayt naw, a kant gi yu se na 14, bɔt di gɔvmɛnt. Bikɔs if i de na BBC News ɛn David Miliband de tɔk dat de, that means it's true then. Bikɔs if dɛn de tɔk dat de, as a BBC News fɔ se di kɔntri gɛt 14, we di kɔntri nɔ gɛt am, i fɔni. Ɛn dɛn di ɔda tin egen, bikɔs a jɔs jɔyn di program, dis kɔfi we dɛn de gi so, na lɛk if pɔsin de Eastern, i nɔ de lɛf Eastern fɔ kam Western? Nɔ, yu de lɛf Eastern fɔ go Western, bikɔs rayt naw a jɔs brok am dɔŋ se Western Rural ɛn Western Urban, we na lɛk insay Fritɔŋ ɛn ɔl di eria dɛn te go dɛn Songo, ɔl dɛn say dɛn de te lɛk rawnd di peninsula, ɛvritin, dɛn dɔn mek am wan fɔ dis patikyula prɛs rilis. So i nɔ divayd egen. It's one for this press release. So yu gɛt mi? Oke. Ɔlrayt. Bikɔs na dat de mi wan fɛn awt, yu no, bikɔs we dɛn de se dis, dat, so na dat a jɔs wan fɛn awt nɔmɔ. Bikɔs i nɔ tu te we a jɔyn di program, bɔt a jɔs gɛt di tin ɛn a wan aks dis bikɔs frɔm dis aftanun we a yɛri da vɛntileta ishu, di we dɛn se Salon gɛt 14, a bin rili wan lɛk fɔ fɛn awt if that's really true, bikɔs dat na big gɔvmɛnt ɔfishal de tɔk dat de na BBC abawt Salon, se dɛn gɛt 14. If di kɔntri nɔ gɛt da 14 de, ɛn dɛn British gɔvmɛnt, sɔmbɔdi de se dat de, it's really bad fɔ dɛn, dɛn de se dat de. Bikɔs it's like dɛn de tɔk abawt fek nyuz, it's like dɛn bak na dɛn de gi fek nyuz to wi, di ɔdinari Sierra Leoneans we de na ya. Because that was in BBC today, saying that Salon gɛt 14 ɛn South Sudan gɛt 4, you know. So that's what I wanted to find out. All right. Okay, thank you very much, Aja. Thank you. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, Triple A, gud mɔnin. Na mi nem Abdullahi frɔm Australia. Yu gɛt di platfɔm, Abdullahi. Yɛ, Triple A, thank you very much bikɔs dis tɛm yu ebul to go into deep detail to ɛksplen di prɛs rilis frɔm di State House and then from the police. So a tink dis tɛm nɔbɔdi, a op nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ go arawnd chenj di tɔpik egen, bikɔs ivin do stil ɔda pipul dɛn de na wi kɔntri, usay dɛn de liv, i ad fɔ dɛn fɔ gɛt dis infɔmeshɔn ɔnlɛs pipul dɛn go de fes to fes, dɛn ɛksplen to dɛn. Bɔt ɔl wetin yu dɔn ɛksplen, a tink i simpul ɛn dɛn i klia fɔ ɛvribɔdi to ɔndastand fɔ se wetin na di motiv biɛn fɔ dis pashal lɔkdɔŋ fɔ 14 dez. Ɛn dɛn dɛn du am fɔ wi yon gud, bikɔs wi de si, lɛk earlier on we yu mɛnshɔn fɔ se wi, ivin do wi nɔ api fɔ lɛ dis vayrɔs go na wi kɔntri ɔ fɔ ɛnibɔdi dɔŋ, bɔt if yu si ɔda kɔntri dɛn, wi nebarin kɔntri dɛn, wetin de go ɔn lɛk Guinea ɛn Liberia. So fɔ naw, wi gɛt fɔ tɛl Almighty Allah at this moment, bikɔs wi de stil manej. So dis na fɔ wi yon bɛnifit, wi yon protɛkshɔn. Wetin a wan tɛl ɛvribɔdi, pipul dɛn we dɛn gɛt aksɛs to TV, tɛlivishɔn, ɔ we dɛn gɛt aksɛs to ɛni means of communication, we dɛn rich to wi pipul dɛn we dɛn de na di rimot eria, mek dɛn nɔ go chenj di tɔpik. Mek dɛn ɛksplen ɛgzaktli. If yu dɔn, di eria we yu nɔ ɔndastand, nɔ rich de. Di eria we yu ɔndastand, ɛksplen to di pipul dɛn klia, mek dɛn ɔndastand fɔ se, yɛs, dis na di rizin. Mek dɛn nɔ mek lɛ pipul dɛn fia. Ɛn ɔlso, we di gɔvmɛnt mɛnshɔn fɔ se, yɛs, ste om. Ste om. If yu nɔ gɛt no gud rizin, no gud rizin fɔ de na strit, ɔ yu nɔ gɛt natin fɔ de na strit, dɛn se, abeg, ste om. Ɛn dɛn, so dis ɔlso gɛt fɔ go to wi pipul dɛn. Pɔsin go stil grap, i nɔ de go bay natin, i nɔ de go du ɛnitin bikɔs ɔf i dɔn tek fɔ lɛ i jɔs waka na strit. So dis na advays, bikɔs wi nɔ want lɛ wi kɔmpliket di tin egen. Lɛ dɛn tɔk se polis dɛn bad. Wi gɛt fɔ wi no aw wi sikyuriti fɔs dɛn de na Salon. So dɛn nɔ go want lɛ, dɛn nɔ kin lisin to pɔsin fɔ gi ɛksplaneshɔn. So bifo ɔl dis fɔ kam human rights grup dɛn de kam insay. So a want lɛ dɛn ɔl kɔntribyut dis tɛm. Lɛ di human rights dɛn ɔl kam insay. Mek dɛn tɛl di pipul fɔ se, ste om if yu nɔ gɛt natin fɔ du. If yu nɔ gɛt natin we na tin we nɛsisɛri, we impɔtant. Ɔl dis mɛzhɔ we dɛn dɔn put in ples, we na sɔmtin yu nɔ de, wetin yu de go du, yu nɔ de pat ɔf it, ste om, nɔ go ɛni say. Dɛn ɔlso, wi, fɔ ɛgzampul, a de tɛl yu, Triple A, nɔt onli Salon dis mɛzhɔ. Usay a de, if a wan go If a wan go Sydney, a gɛt fɔ aplay fɔ pas. If yu de Brisbane, we na Queensland, yu wan go New South Wales, we na Sydney, naw naw naw, yu gɛt fɔ go ɔnlayn, yu aplay fɔ pas. If yu rizin nɔ gud rizin, dɛn nɔ de gi yu pas. Dis nɔ wan de apin na dis kɔntri. Wi onli gɛt flayt, domɛstik flayt naw frɔm New South Wales to Melbourne, ya, usay a de. Bɔt ɔl di ɔda eria, no plen nɔ de go de naw in bitwin. Unless only the one that we gɔvmɛnt ɔ na sɔmtin we impɔtant. So nɔto onli Salone we dis mɛs-ɔp gɛt fɔ de de. So a de beg to wi yon pipul dɛn, mek dɛn ɔlman abide by the law, wetin gɔvmɛnt dɔn put in ples fɔ wi yon gud, bikɔs tins de go gud fɔ at the moment, even though wi gɛt abawt sɛvin kesis, bɔt tins de go ɔn gud. So lɛk, na dat nɔmɔ a de advays mi pipul dɛn mek dɛn tek. Mek ɔlman lisin di advays. Lɛ wi fala di social distances. Lɛ wi fala di proper hygiene procedure. Wi was wi an, yu dray yu an, dɛn yu du di rayt tin we gɔvmɛnt se wi fɔ du. So na dat a de gi. And in regarding the BBC, I didn't listen to BBC, but I listened to Al Jazeera. So when they talk about the ventilator, I think Triple A, you are close because you mentioned eight, because they talk about 10, South Sudan four. So they talk about 10 for Salone and South Sudan four. Na dat we a bin de lisin to Al Jazeera. So na dat mi yon advays. So lɛ wi lisin to di ɔtɔriti we dɛn se no inter-district travel fɔ if yu nɔ fɔl insay di kategori ɔ we yu bin dɔn mɛs-ɔp bifo, ste om. Yu go stil gɛt tins dɛn na yu eria fɔ bay. Yu go stil gɛt tins dɛn. Di wan tin, Triple A, a de beg dat yu tray by all means, lɛ wi si. Na in di we dɛn tɔk abawt di makit, aw dɛn gɛt fɔ ebul to ridyus it, because the market are so congested. So dɛn tɔk abawt sɔmtin, dɛn gɛt fɔ mit di makit women dɛn. So mek dɛn tray aw, ɛn siti kawnsul, aw dɛn gɛt fɔ ridyus. So a op, lɛ wi si aw dat de gɛt fɔ apin na Salone. So if i apin, lɛ yu mek lɛ wi no, Triple A, a beg. Thank you. Thank you very much, Abdulai. Definitely, wi go sɛn di kamɛra de we i apin. Lɛ wisɛf go si aw i apin. Thank you. Okay, thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, Patrick Dominia. Yu gɛt di platfɔm, Patrick. I mean, di gɔvmɛnt at least dɛn de du wɛl. Tins dɛn we dɛn de put in place, very necessary, you know, bikɔs dis na di onli we di kɔntri go ebul atak dis situation, you know. Bɔt di partial 14 days lockdown, yu gɛt di advantej, yu gɛt di disadvantej, you know. The advantage is, you know, very good fɔ kɔntrol pipul, you know. Then the disadvantage is dɛn lɛf fɔ gɔvmɛnt lɛf fɔ, as dɛn de kɔmyuniket am to di pipul, dɛn lɛf fɔ du mɔ, you know, go na di redio steshɔn dɛn, go ɛniwe, lɛ dɛn kɔl mɔ man na dat biɛn de na vilej, at least lɛ insɛf rid da infɔmeshɔn de. You know, bikɔs if di kɔmɔn man nɔ rid da infɔmeshɔn de, i go very, very hard. I go luk ɛgzampul. A si sɔmtin on the internet, I mean, on Facebook, we sɔm grup ɔf pipul dɛn kɔmɔt, sɔm bɔy dɛn, na mayna dɛn, dɛn kɔmɔt Kono, dɛn go na wan vilej, I mean, na wan tɔŋ. You know, dɛn nyu de wetin dɛn du, dɛn go, dɛn bil bafa. Na de dɛn de, dɛn lɔk dɛnsɛf dɔŋ, bɔt lɔ ɔfisa dɛn, a nɔ no di ful stori, bɔt the matter of fact, mebi dɛn nɔ gɛt di infɔmeshɔn, ɔ dɛn gɛt di infɔmeshɔn, who knows? Bɔt pipul dɛn de maygret frɔm wan tɔŋ to anɔda. So if di kɔmɔn man nɔ rid da infɔmeshɔn de on redio, dɛn nɔ put am insay di lokal langwej dɛn, i go very hard. Dɛn di gɔvmɛnt nid fɔ, I mean, di polis ɔfisa, di sikyɔriti ɔfisa, dɛn lɛf fɔ tray their best. Lɛ dɛn lan di mistek dɛn we dɛn bin dɔn gɛt frɔm di 3 days lockdown. Mek dɛn du professionalism ɛn no se, yɛs, ɔlman, dis na fɔ gud fɔ di kɔntri, nɔto fɔ pɔnish pipul dɛn. You know, dɛn lɛf fɔ aplay professional. Pipul dɛn go de we go go awtsay di lɔ. Dɛn mɔs gɛt wan ɔ tu pipul dɛn we de go awtsay di lɔ. Bɔt if dɛn go awtsay di lɔ, yu lɛf, there's a way de we yu go ebul aplay fɔ dil wit dɛn kayn pipul dɛn de. Yu yuz professionalism fɔ dil wit dɛn. You know, although dɛn dɔn go awtsay di lɔ, aks dɛn kwɛstyɔn, wetin na di rizin? Dɛn di men kɔnsan tin we mi wan tɔk abawt, Bifo yu tɔk bɔt yu men kɔnsan tin, Patrick, da patikyula vidio we yu de tɔk, wetin yu tink bɔt di pɔnishmɛnt we dɛn gi dɛm? Yu de in favour of dan de ɔ yu de agens am? Technically, a de agens am. Oke. Bikɔs dɛn nɔ gi di gay chans fɔ ɛksplen. Dɛn se jɔs ledɔm nɔmɔ. A nɔ no. I tɛl di bɔsman sɔntin. Exactly. Wet, wet fɔ mi bak. Ɛn dɛn se, yu no, so a nɔ wan dwɛl. Wi go dwɛl ɔn dat ɔn Satide, yu no, bikɔs, yu no, so a de agens am. Bɔt mi men kɔnsan tin we a wan tɔk bɔt, Salon, wɛl, most ɔf wi fud dɛn de kɔmɔt ɔplan we de kam na di siti. Most ɔf dɛm, sɔm bay bot, bay rod. A wan lɛ di gɔvmɛnt tɛl di makit uman dɛm we de go impɔt fud, we dɛn de briŋ fud dɛm, lɛ dɛn de gi dɛn pipul dɛn di pas. Dɛn de go na polis steshɔn, dɛn gi dɛn di pas, sho dɛn di makit we dɛn wan briŋ kam insay Fritɔŋ. Dat go lɛs di bɔdin. Bɔt, yu no, sɔm pipul dɛn bak de go wan se, "O, mi na makit uman, at lis dis na mi makit, lɛ wi go, dɛn go alaw mi mek a ɛnta." Yu nɔ gɛt pas. Dɛn go wan siz advantej. Instɛd, mebi yu nɔ gɛt di infɔmeshɔn prɔpali. Bikɔs most ɔf di fud dɛn insay Fritɔŋ, as yu se, na ɔplan, na bay rod, ova Lungi, de kɔmɔt Pepel, dɛn de kɔmɔt dɛn smɔl smɔl tɔŋ dɛn, de kam insay Fritɔŋ, sɔm de kɔmɔt ɔplan, fayn, sɔm dɛn go manej, dɛn go ebul muv arawnd. Bɔt most kɔnsan bak na mɔ ɔf Fritɔŋ, we ɛvritin na ɔplan, impɔtɛd ɔ ɔplan i de kɔmɔt ɔf di kɔntri. Yu no, that's, yu no, di valyu ɔf di kɔntri naw na Salon. Bikɔs if dɛn nɔ briŋ fud dɛn insay Fritɔŋ, di pipul dɛn na siti de sɔfa. Ɛn di smɔl wan we go de de, dɛfinitli di makit uman dɛn go rez di prays ɔp. So dɛn lɛf fɔ provayd da pas de. If dɛn go na redio tɔk am se if yu na makit uman, yu de du yu biznɛs, kam na polis steshɔn, kam na ya, wi go gi yu di pas, sho wi di makit we yu wan briŋ kam. Dɛn si di pruf. Nɔto ɔlbɔdi go go si di pruf. Dɛn gi yu pas. So we yu put lod insay da transpɔt de, di drayva bak fɔ gɛt di pas. Se, oke, mi na biznɛs de a de transpɔt, na fud de a de transpɔt. Dɛn de si ɔl dat. Dat go mek di tin izi fɔ ɛnibɔdi we dɛn nɔ go bi a prɛshɔ to pipul dɛn. Ɛn di ɔda tin bak we a wan tɔk, dis tin bak o, a no se di gɔvmɛnt dɛn de du ɛvritin fɔ fɛt dis vayrɔs, bɔt dɛn nɔ fɔ de fɔgɛt ɔlso bak di ɛdyukeshɔn say. Wi nɔ gɛt e-learning na Salon, lɛk we pikin dɛn sidɔm na os, dat go deteriorate di education wise. Lɛ dɛn fɛn we, if na redio lanin ɔ TV lanin, sɔntin we go de embark di pikin dɛn maynd dɛn ɔn ɛdyukeshɔn. So ivin do wi de na os, yu no, a no nɔto ɔl parɛnt gɛt da tɛm fɔ de tich dɛn pikin dɛn at ɔl. So lɛ dɛn de fɛn we bak, lɛ dɛn nɔ de fokɔs ɔn ɛvritin ɔn di vayrɔs, yu ɔndastand, bɔt di pikin dɛn bak, if dɛn aydul, Salon pikin dɛn we dɛn aydul, biliv mi, bifo we dɛn go na skul, ɔl wetin dɛn dɔn lan, na wan wan go ebul rimɛmba. Bɔt dɛn lɛf fɔ de fokɔs ɔn dɛn say dɛn de bak. So mejɔ tin dɛn de bak we dɛn go de fokɔs ɔn fɔ di pipul dɛn, disabiliti pipul dɛn, di ol pipul dɛn we nɔ gɛt mins fɔ muv. Yu no, a no di soshal woka dɛn de tray, ɔganayzeshɔn dɛn de tray, Salon Red Cross, na dɛn fɔ de tray. Na dat de na di dyuti dɛn dan de as a Red Cross. Dɛn lɛf fɔ de embark ɔn di edman ɛn di kansilɔ dɛn, bikɔs dɛn nɔ de jɔs mek yu kansilɔ, yu nɔ de du natin. Jɔs di taytul yu gɛt na yu ed. Yu fɔ de aydɛntifay doz kayn ɔf pipul dɛn na yu nebaud. Ripɔt am se, o, wi gɛt so so pa na ya, wi gɛt so so mami na ya, i nɔ gɛt famili mɛmba. I nɔ gɛt nobɔdi we de ɛp am. If na wata, dɛn go de ebul kɛr am go fɔ da pɔsin de we de na os ɔ we nɔ ebul muv. Bikɔs i nɛsisɛri. A de si Salon dɛn de gi pipul dɛn taytul, bɔt dɛn nɔ de du natin. Yu nɔ go bi edman, yu nɔ de bi kansilɔ, yu nɔ de jɔs de kɔl yu na kansilɔ, yu na edman. Yu nɔ de du natin. Yu fɔ de go, these are some of your responsibility dɛn as a edman, as a kansilɔ, fɔ de aydɛntifay satin pipul dɛn na yu kɔmyuniti we nid ɛp. Satin famili dɛn we yu no se dis uman ɔ dis famili ya, dɛn rili nid ɛp. Yu ripɔt dɛn. So if ɛp de kam sɛf na di kɔmyuniti, di gɔvmɛnt dɔn ɔlrɛdi no se dis na di nɔmba wan pipul dɛn we wi go tagɛt. Bɔt satin kansilɔ, satin edman, dɛn nɔ no sɔm ɔf di nebaud dɛnsɛf. Dɛn nɔ no udat de sɔfa, udat nɔ de sɔfa. Na if dɛn mek yu di ed na da ples de, na di rizin yu fɔ identify certain family members. Not all, certain family members. Yu fɔ dɔn no dis pɔsin, da uman de na singul uman o, na wido, in man dɔn day. I gɛt sɛvin pikin dɛn. I nɔ gɛt natin, yu no. Na plasta i kin sɛl na tɔŋ, bɔt naw chans de, plasta sɛf, i nɔ de ebul gɛt am fɔ go sɛl. Wetin yu go ebul, yu no, these are the things dɛn yu de ebul ɛp dɛn out throughout these 14 days. Bikɔs i nɔ lɛf fɔ izi. I nɔ lɛf fɔ izi. So di gɔvmɛnt nid fɔ tray put logistics dɛn in ples ɛn ɛp pipul dɛn, so i nɔ go bi a burden on people. Thank you very much. Thank you very much, Patrick. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Patricia de kɔl frɔm New York. Yu gɛt di platfɔm. Wɛl, a tink se di lockdown, ɔl wetin yu bin dɔn se, wi dɔn lisin am. A tink se di pipul dɛn fɔ abide by the law, bikɔs wisɛf wi dɔn de ya. Dɛn de tɔk am, dɛn de ɛkstɛnd am mɔ. Ɛn wi de abide to the rules and regulation dɛn we dɛn de gi wi. Salon, a tink se sɔntɛm wi gɛt fɔ tek tin dɛn vɛri siriɔs. Salon man kin wet fɔ ste pas tin it am gud gud wan bifo i no se, o, dis tin nɔ gud. A nɔ wan mek wi tek dis wan so. COVID na a rial tin. I de kil pipul dɛn ɛvri de. Ivin usay wi de na New York so, wali dɔn so sɛf to wi. Dɛn dɔn tɔk am, naw na bay zip code naw dɛn de go sɛf. Aw di tin de rayz, na so dɛn de kɔl di zip code. Ɛn Salon pipul dɛn, da lockdown we dɛn dɔn gi dɛn so, i fayn. Ivin wisɛf we wi de na ya so, if yu nɔ de go, if nɔto wok, ɔ nɔto ɛni mɛdikal tin ɔ ɛni siriɔs tin, yu go na strit, dɛn kech yu, yu de go jel fɔ 30 dez. Ɛn ya, sɔm pipul dɛn bin dɔn bigin misbiev pan ivin di polis dɛn, we dɛn kech dɛn, dɛn de mek lɛk dɛn de kɔf pan di polis dɛn. So dɛn put am de, ɔ if dɛn kech yu pan dat de bak, yu de go jel fɔ dat. So lɛk Salon we dɛn dɔn ɛksplen so, di prɛsidɛnt de tek am so. Wisɛf we wi de na ya, frɔm Buffalo, New York to Syracuse about 3 hours drive. Yu nɔ de kɔmɔt ya, yu go na Syracuse. If yu kɔmɔt na ya, yu go de, yu kam, yu de wok na medical field. Dɛn de quarantine yu fɔ 14 days without pay bifo ɛva yu go bak na jɔb. Dɛn gɛt fɔ quarantine yu fɔ 14 days. Da ripɔt de, dɛn no se i klia. Dɛn gi to yu jɔb bifo ɛva dɛn aksɛpt yu fɔ wok. So lɛk Salon so we na jɔs 14 dez, se nɔ go so, nɔ kam so, mek dɛn aksɛpt am. Bikɔs na fɔ dɛn yon gud. Ɛn bɔku fek nyuz de go na Salon ova dis WhatsApp tin. Dɛn de put tin dɛn we i nɔ nɛsisɛri. Instɛd mek dɛn de lisin to di rial tin we go ɛp dɛn, dɛn nɔ de du am. Na dɛn styupid tin dɛn we dɛn de put na WhatsApp, na in sɔm man de lisin to. Ɛn we di gɔvmɛnt dɔn se so, i de tek in stɛp dɛn se lɛ wi du so, mek dɛn jɔs aksɛpt ɛn wok wit di prɛsidɛnt. If dɛn nɔ wok wit am, tins nɔ go go bɛtɛ fɔ dɛn. So lɛk we dɛn dɔn se, if yu de Freetown, ste Freetown, yu de Kenema, ste Kenema, mek dɛn du so. Ɛn dis layf ya na wan. Easter go kam. If wans Gɔd kip yu alayv, anɔda Easter go kam. Nɛks ia bak, Easter go de. So fɔ go na dɛn bich dɛn ɔl, go krawd, dat social distance, mek dɛn obe to dat. Ivin we wi go na jɔb sɛf na mɔnin, bifo ɛva yu de stat, dɛn gɛt fɔ tɛst yu fɔs bifo dɛn aksɛpt yu fɔ wok. If yu si di distans bitwin wi, lɛk yu nɔ sabi yu kɔmpin wan de. So a tink se if wi abayd to dɛn tin dɛn de, i go ɛp wi. Du wi de beg Sierra Leoneans dɛn, lɛ wi ɔl kɔpret, mek tins wok bɛtɛ fɔ wi. Lɛk we wi bin de tɛl, wisɛf sɛf wi wan go si da Salon dis ia, bɔt a nɔ tink i gɛt fɔ apin. Bɔt it's okay. Wans layf de, wi no se wan de, wan de i go apin. So wi de beg ɔl di Sierra Leoneans dɛn, mek dɛn lisin to di prɛsidɛnt, mek dɛn obe wetin dɛn de tɛl dɛn fɔ mek dɛn du am. Di onli tin, as na mi brɔda de tɔk jisnɔ, ivin di pas sɛf we i tɔk abawt, bikɔs Salon ɛvritin kwik dɛn dɔn put mɔni insay. Sɔntɛm da po makit uman go fred fɔ go na polis fɔ go tek pas, in the sense. Sɔntɛm we yu go go na da polis steshɔn de fɔ aks fɔ pas, dɛn go se mek dɛn pe fɔ da pas de fɔ kam. Na anɔda tin. So if na fri, dɛn fɔ mek di polis dɛn no se, o, dis pɔsin de go fɔ dis pas ya, di pas we i de go tek fɔ in biznɛs we i de bring kam, na fri. Dat de go fayn. Dɛn sɔntɛm da pɔsin de, na pɛpɛ i de sɛl ɔ na granat i de sɛl, we i de bring kam na di siti. Dɛn i go naw fɔ go tek pas, dɛn aks am se fɔ pe, a nɔ no ɔmɔs liɔns, 20 liɔns ɔ 30 liɔns, we bi se i nɔ go want fɔ pe dat. Wit dat, i go ida prifa fɔ de usay i de, ɔ i bring am, i put mɔ prays. So mek dɛn tɛl di polis dɛn se if sɔmbɔdi de go tek in pas fɔ bring fud kam in, lɛ i bi se na fri dɛn de gi dɛn da pas de. Yu de beg fɔ dat. Lɛk we wi de na ya so, lɛk mi so tide, a wan go na stɔ, a de fred. A nɔ gri. A drayv pas bay di stɔ. A luk, a nɔ ebul go insay de bikɔs a de fred. So mek Sierra Leoneans dɛn biliv se da sik de na tru. I de kil ɛvride. I de kil ɛvride. Wi de si dɛn ɛvride. Duya wi de beg Sierra Leoneans dɛn, lɛ wi abayd to di rules and regulations, lɛ wi fala wetin dɛn de tɛl wi. I go pas. Dɛn wi go tɔk bɔt am lɛk aw wi de tɔk bɔt Ebola ɛn landslide ɛn di wa we pas. So lɛ wi jɔs obe. Na dat nɔmɔ a de se. Thank you. All right, thank you very much, Pa. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, dis na Adama frɔm New York. Yɛs, Adama, yu gɛt di platfɔm. Wetin mi go se is that it is okay if dɛn want fɔ du di 14 days. Bɔt wetin mi go aks di gɔvmɛnt to do is to help the handicapped and the old people and the underprivileged. Bikɔs we dis 3 days lockdown apin, wi si wetin ɛn wetin de apin during those 3 days. Well, they were very, I mean, they really do their job. I will recommend, you know, and I thank them, di polisman dɛn, all the government workers dɛn. You know, I appreciate very much. They did a good job, but there was some kind of infractions we apin. So for me, these are the things that dɛn gɛt fɔ du triple A. Dɛn gɛt fɔ ɛp dis underprivileged pipul dɛn. Dɛn gɛt fɔ ɛp di po and those handicapped pipul dɛn. Okay? Dɛn gɛt fɔ ɛp fɔ di wata ɛn fɔ di layt. Because if they do just close the 14 days, it's going to be a problem. You see, bikɔs nɔto ɛvribɔdi we dɛn gɛt na Freetown, na Salone. I mean, we all know about that. So, and I thank very much the Excellency, the President. They do a good job. Okay, they all did a good job, and I hope that they continue to deal with the difficulties that's happening in the country, which is the water, which everybody de tɔk bɔt, and the light. Okay, but so far for me, di gɔvmɛnt de du wɛl, believe me, bikɔs if di prɛsidɛnt nɔ bin stɔp di planes of coming to da kɔntri de, naw wi fɔ tɔk difrɛn tin. Bikɔs ɔf wetin i du, i dɔn rili ɛp. So dat na mi yon tin we a want fɔ se tide. I thank you very much for giving me the platform to pray. Thank you very much. Thank you, Adama. Yeah. Yes. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi nem Safi. A kɔl frɔm Tennessee. How you doing today? Aw di Sierra famili, ɛvribɔdi de du? Wi jɔs de tɛl ɛvribɔdi tɛnki fɔ di gud kɔntribyushɔn dɛn to di gud Sierra Leone pipul dɛn. Ɛn gud yu bring wi togɛda. Mi kɔntribyushɔn tide is, di prɛsidɛnt rili du wɛl ɔf lɛt pipul dɛn no what is on the way coming and already dɔn ariv. Wi pipul dɛn de tek kɔshɔn ɛn fala. Ɛn a ɔlso prawd ɔf di Sierra Leone pipul dɛn we dɛn de kɔpret. Wan tin we Patrick bin tɔk bɔt di ɛdyukeshɔn. Yɛs, di ɛdyukeshɔn, wi pikin dɛn, dɛn bin dɔn ambɔg pan dis was biznɛs. Ivin mi pikin nɔ ivin a pripia fɔ kɔlɛj, bɔt i can't go to college bikɔs i nɔ gɛt ɔl di sɔbjɛkt dɛn i nid. Ɛn a de tray fɔ pripia fɔ mek i go de tek ɔda lɛsin dɛn we i go ebul kɔmplit. A jɔs dɔn pe how many amount of money, ɛn naw di wetin sɛf nɔ gɛt fɔ rayt, we bi se na dis siknɛs. I fayn, bɔt wan tin di gɔvmɛnt gɛt fɔ fokɔs ɔlso, di famin, bikɔs di ren dɛn de na rod. Fɔ mek dɛn go de kam, lɛk we Patrick bin se, pipul dɛn de ɔpland we nɔ ivin de lisin to redio. Mebi na dɛn myuzik de nɔmɔ dɛn de dans. Wetin dɛn dɔn it dɛn, wetin dɛn kɔl, dɛn de dans. Sɔm patikyula ples dɛn de na Sierra Leone sɛf we bi se sɛf, mebi Krio sɛf, dɛn nɔ de tɔk am frequently, dɛn nɔ gɛt redio. Ɛn dɛn gɛt fɔ le famin dɛn we di fam, yu no, mebi na dɛn 2 mɔnt dɔn lɛf ɔ 1 mɔnt dɔn lɛf. Lɛ pipul dɛn kɔpret, lɛk we dɛn stat cooperating to di gɔvmɛnt. Di gɔvmɛnt de du vɛri wɛl fɔ mek i go de sensitize pipul dɛn, mek dɛn tɛl pipul dɛn exactly wetin de on the way coming and already dɔn arrive. Ɛn mek dɛn si wetin bin dɔn pas pan wi pipul dɛn pan di Ebola. Ɔl dat de na so gud tin. Wi de tɛl Papa Gɔvmɛnt tɛnki fɔ dɛn gud wok. Up again, sɔm pipul dɛn de na da kɔntri we bi se na daily, we dɛn de se daily bread. Dɛn de liv by day, live by day food. We bi se i de go drɛg fɔ da de, i it. We i dɔn it am, so i de wet fɔ tumara bak lɛ i kɔmɔt. Sɔm pipul dɛn de we ebul put wan bag rɛs na dɛn os, tu bag rɛs na dɛn os, we bi se if dɛn lɔk dɔŋ fɔ a mɔnt, i go bi fayn fɔ dɛn. Yu no, bɔt di famin, di ɛdyukeshɔn, da say de go rili, rili, rili bi fokɔs on wi di pipul dɛn. Fɔ dɛn pikin dɛn we di gɔvmɛnt se mek wi du dis, lɛ dɛn du am. Lɛk we dɛn dɔn bigin de fala, fɔ lɛ tins dɛn nɔ go bad to wɔs. Di ren dɛn de pan kam. Di fama dɛn gɛt, sɔm pipul dɛn se, "A, lɛ wi lɛf, lɛ wi go fam." So di polisman dɛn we de du dɛn de patrol, sɔm ɔf dɛm, mek dɛn bi peshɛnt a little bit, mek dɛn lisin to wetin una kam du na, wi kam du so so. If di ɛksplaneshɔn nɔ mek a sɛns at ɔl, at ɔl, jɔs fɔ disrɛspɛkt di lɔ, da tɛm de dɛn de bi treated by the law. Bɔt we yu go mit sɔmbɔdi sidɔm, yu nɔ gi a chans fɔ lɛ di pɔsin ɛksplen bikɔs yu na militri, bikɔs yu na polis, yu jɔs de pas yu yon rul. I go rili bi disturbing. Sɔm pipul, dɛn nɔ no, lɛk we Patrick mɛnshɔn am, dɛn nɔ no at ɔl wetin de go ɔn na di wɔl. Dɛn de na dɛn vilej, dɛn nɔ no natin. So wi de beg Papa Gɔvmɛnt duya, mek i kɔntinyu di gud wok we i de pan du. Wi pipul dɛn bak, lɛ dɛn rɛspɛkt ɛn lɛ wi si to di wan dɛn we desperately need. Di pipul dɛn we desperately need, lɛk di andikap dɛn, yu no, di kresman dɛn. Sɔntɛm kresman de kɔmɔt na, i de pan tɔk siriɔs tin, i dɔn tek in bɔndul, i dɔn kɔmɔt na do. So na mi yon kɔntribyushɔn dis fɔ di de tide. Tɛnki, Papa. Let God bless you. All right, thank you very much, Safi. Thank you. You're welcome. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi nem Anna. A de kɔl frɔm Abu Dhabi. Yɛs, sa, yu gɛt di platfɔm. Yeah, Triple, thank you very much for giving me the platform. Well, first of all, we appreciate the effort of the government of Sierra Leone for the proactive measurements they take, you know, because we all know before the history wetin apin during Ebola na di kɔntri. Ɛn fɔ sɔm ɔf wi we bin de na di kɔntri, wi no se dis ɔl dɛn tin dɛn we di gɔvmɛnt de du, nɔto nyu tin to wi di sitizin dɛn. Bikɔs wi bin de na di sistɛm, ɛn oke, mi personally, a bin de rɔn transpɔt, yu no. A bin de rɔn transpɔt na di kɔntri. Ɛn we da tin de apin, di 3 dez, a no aw i go dɔŋ wit wi ɛn ivin di distrikt kwarantin we dɛn du da tɛm. A tink na bin 1 mɔnt distrikt kwarantin dɛn bin du. Bɔt nɔ, i nɔ bin stɔp biznɛs pipul dɛn we bin de briŋ fudstɔf. Lɛk misɛf sɛf, a bin gɛt sɔm makit uman dɛn, we dɛn de hire mi na lɛk a de go to Pujehun fɔ go kɛr fish fɔ dɛm, ɛn go na Liberia bɔda, go lɛk Kono. Bɔt wans yu gɛt yu procedure, dat na di simpul basic tin. Yu gɛt fɔ gɛt yu pas frɔm di gɔvmɛnt. Afta which yu entitled fɔ go bring yu food stuff. Du di rayt tin. We yu du di rayt tin, yu nɔ go gɛt no prɔblɛm wit no polis ɔfisa. Yu nɔ go gɛt no prɔblɛm wit no gɔvmɛnt ɔfishal. Ivin sɔm pipul dɛn bin de flout di lɔ, ɛn di moment we dɛn flout lɔ, dɛn gɛt fɔ dil wit it. Bikɔs mi, bifo mi, i apin. A bin de go na dis ples, Budapi. A mit ɔp bikɔs wi gɛt district quarantine frɔm Bo District to Pujehun District. Na wan ples dɛn kɔl Belo, na de di checkpoint bin de. Soja man na dɛn bin de na da checkpoint de. There was a guy we i nɔ bin gɛt pas. Dɛn le am na kota de, dɛn flag am bikɔs ɔf i flout di lɔ, ɛn dɛn ritɔn am bak. Bɔt fɔ mi, a bin gɛt di pas. Dɛn alaw mi, a go Budapi, a go bay di fish. A lod am pan di motoka, a ritɔn bak. A kam wit am, a kam lɛf am. Dɛn gi mi di pas. So if yu du di rayt tin, a nɔ si no rizin way polisman ɔ soja man go dil wit yu. Bikɔs if pipul dɛn de pas wit fake news, i de go tru, ɛvribɔdi de ebul ɔndastand. Way gɔvmɛnt nyuz de kam, we na authentic nyuz, way wi nɔ go ebul pas ɔl di infɔmeshɔn dɛn de? If yu fake nyuz de go viral, way gɔvmɛnt nyuz nɔ fɔ go viral? Dis na di tin dɛn we wi gɛt fɔ de tek in ples. Yu no, a dɔn de travul na di kɔntri we da Ebola bin de. Go wit procedure, wetin gɔvmɛnt se fɔ yusɛf, yu health. Nɔto fɔ di gɔvmɛnt naw, in wɛl protɛkt. Bɔt fɔ wi we wi de mingle, mingle, mingle wit wi kɔmpin dɛn, wi nɔ no. Yu gɛt fɔ tek yu tɛm. Yu rili gɛt fɔ tek yu tɛm. Bikɔs nɔto nɔmal tɛm dis. Ɛvribɔdi no. Ɛni pat na di wɔl. Fɔ di Ebola sɛf, i bin bɛtɛ bikɔs Ebola, wi bin gɛt doneshɔn dɛn we de kɔmɔt na ɔda man in kɔntri, dɛn de kam na di kɔntri. Bɔt fɔ dis wan, nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ ɛp yu. I gɛt fɔ bi vɛri tɔf if yu go insay dip mɛs na da kɔntri de, as i bin apin insay Ebola. I gɛt fɔ bi vɛri difikɔlt fɔ wi. Ɛn fɔ mi, dis we di gɔvmɛnt de du so, to mi, i vɛri impɔtant tu, bikɔs no say nɔ de we wi gɛt fɔ gɛt mɔni pas na di kɔntri. So i vɛri impɔtant. Lɛ wi ɔl ɛp di gɔvmɛnt, wetin i de put in ples, lɛ wi abide by di lɔ, lɛ wi fɔgɛt fɔ de gi polis ɛn soja man dɛn bad nem. Wetin dɛn put na di press release, at least lɛ wi as a citizen, lɛ wi tek responsibility. Lɛ wi lɛf ɔl political issues. Tek responsibility. Dis disease is serious. Ivin wisɛf we wi de na rayt naw na UAE na ya. Usay mi de, di pat we mi de, bifo dɛn se 5 o'clock, di major major rod dɛn, dɛn dɔn blɔk blɔk am. Na wan gren we dɛn de gi yu. If yu alaw insay da wan we we dɛn de gi yu, yu go de insay trafik. Yu go de insay trafik fɔ rich na yu os. Yu go de insay trafik pas 5 awas. So yu fɔ kam bifo 4 o'clock na yu os. We de na rayt naw, 4 o'clock, if 4 o'clock nɔ mit yu, dɛn dɔn lɔk di shortcut dɛn we yu gɛt fɔ ɛnta na yu ples dɛn. Dɛn de blɔk ɛvritin. Na wan gren men rod dɛn de gi yu. Ɛn yu de insay trafik fɔ kɔmplit 4 awas. So wi gɛt fɔ tek lɔ wetin gɔvmɛnt de put in ples. Lɛ wi mek am proactive ɛn lɛ wi stik to am. Lɛ wi mek shɔ fɔ lɛ wi fɔgɛt bɔt ɔl inconvenience bifo wi bigin blem gɔvmɛnt. Duya, na beg a de beg wi ɔl as a citizen. Thank you so much. All right, thank you very much, Mane. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, this is Omar from Minneapolis, Minnesota. Yɛs, Omar, yu gɛt di platfɔm. Yɛs, lɛk a bin de se, Charlie, a tink pipul dɔn de gɛt di fil of the, you know, the lockdown now. So 14 days, a tink, will be appropriate. Bɔt pipul dɛn fɔ gɛt a mindset se wi de go according to the current issues we de apin, based on, you know, the cases dɛn we de sho ɔp, ɔ to di aw dis, you know, the virus de akt, ɔ wetin apin, ɔ to di nyu divɛlɔpmɛnt. Bikɔs lɛ pipul nɔ jɔs fil se di 14 dez na in a de. Bɔt a tink we pipul dɔn gɛt da mindset de, wi dɔn stat wit 3 dez, dɛn dɔn gɛt the feel of it. Naw 14 dez, dɛn fɔ gɛt di mindset se nɔto jɔs di 14 dez, i go based on aw tins dɛn de go. Na so dɛn gɛt fɔ go. Dɛn a glad di we di gɔvmɛnt de implimɛnt am dis we. Anɔda tin we a de tray fɔ tink bɔt tu, there's some essential workers dɛn, nɔto jɔs Central Freetown ɔ dɛn locations dɛn de, ɔ dɛn limited places dɛn we dɛn dɔn se. Sɔm de kɔmɔt na maybe Waterloo, somewhere fɔ kam wok insay Freetown. Ɛn frɔm wetin a gɛda frɔm Traore, a tink se lapses bin de on di gɔvmɛnt part somehow. I don't know, I might be wrong. We bi to se sɔm ɔf di nurses dɛn bin gɛt prɔblɛm fɔ kam wok na their respective places. I don't know if na tru dat ɔ nɔt. Yɛs, na bin tru, bɔt dɛn bin fiks ɔp da wan de bikɔs na bin di fɔs de ɔf di lockdown. Dɛn bin fiks am fɔ di nɛks de. A si. Na sɔntin dɛn nid fɔ luk into. If yu de put pipul in certain spaces, confined spaces dɛn, yu no, ɛn di pipul dɛn we na di essential workers gɛt to gɛt to places, dɛn lapses dɛn de, a tink se dɛn nid fɔ lɛ dɛn resolve dɛn lapses dɛn ɔ gɛt sɔntin in ples we dɛn tin dɛn de nɔ go apin, yu no, bikɔs dis na essential workers dɛn. Wi nid dɛn fɔ lɛ dɛn tek kia ɔf pipul dɛn, go du tin dɛn, yu no. So dɛn nid fɔ gɛt to di places dɛn we dɛn de wok. Naw, a no se dɛn dɔn tɔk, few callers dɛn bin dɔn mɛnshɔn bɔt ɛdyukeshɔn tu. Wi nɔ equip da we de, di we yu du virtual learning ɔ online stuff and other stuff. A nɔ no aw dɛn go du into dat, bɔt dɛn nid fɔ de pas messages, dɛn difrɛn tribes dɛn, yu no, dɛn de in Kono, dɛn de dis, dat, ɔda de. A no se nɔto ɛvribɔdi rili go skul na da ples ɔ so, bɔt if yu de ɛnkɔrej di pikin, bikɔs yu nɔ rili nid fɔ bi educated fɔ lɛ yu pikin ɛdyuket. Sɔm ɔf wi perɛnt dɛn nɔ ivin no natin. Bɔt bikɔs ɔf di ɛnkɔrejmɛnt, yu no, keep at it. Tɛl di pikin se, "E, go ol di buk, dis, dat. Na dis gɛt fɔ bɛnifit yu tumara." Dɛn simpul, simpul tin dɛn we wi de niglɛkt, na dɛn kin bɛtɛ. Sɔm ɔf wi na so i bin apin. In fact, time immemorial sɛf, sɔm ɔf wi ɛlda dɛn we bin dɔn go skul, yu de kam fɔ rialayz, nɔto se na ɛnitin mek dɛn go skul. Yu nɔ go biliv di bɔga ɛn di kɔmil we dɛn bin de sav na skul. Na in mek sɔm pipul go skul o. Dɛn bi bɛtɛ pipul dɛn tide, tide we dɛn bi so tide. Yu no, so dɛn perɛnt dɛn nɔ bin ɛdyuket, bɔt bikɔs ɔf da ɛnkɔrejmɛnt, societal encouragement, bikɔs i jɔs pipul nɔmɔ lɛk se, dɛn se na a vilej na in de rez di pikin, nɔto papa ɛn mama nɔmɔ. Ɛvribɔdi fɔ bi rispɔnsibul fɔ sɔmbɔdi ɛls in pikin, ɔ so wi ɔl bi togɛda. Na di tay dɔŋ de we yu gɛt to yu vilej, yu sosayti, ɔl da stɔf de. So ivin if yu nɔ ɛdyuket, yu kin da ɛnkɔrejmɛnt de fɔ yu pikin fɔ ɛnkɔrej am, ɛspɛshali we naw lockdown dɔn de, skul dɛn nɔ opin, yu no. If dɛn gɛt di materials dɛn na os, dɛn nid fɔ de ɛnkɔrej dɛn fɔ de keep at it ɔl di tɛm until things settle. So na mi yon kɔntribyushɔn dɛn de tinɛt. Thank you very much, Umar. Thank you. You're welcome. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, na mi nem Margaret. A de kɔl frɔm Australia, Melbourne. Yu gɛt di platfɔm. Yɛ, mi yon kɔntribyushɔn we a gɛt, bikɔs we dis coronavirus i kam sprɛd na di ol wɔl, frɔm wetin a de si ɛn wetin a de ɔbzav, yu no, sɔm tin dɛn de apin fɔ a rizin. Bikɔs we yu gɛt lɛk di Baybul, i tɔk bɔt Job. Job, yu no, na bin pafɛkt pɔsin we de sav Gɔd, bɔt Gɔd alaw di dɛvul fɔ briŋ siknɛs kam. So mi, mi yon pis ɔf advays we a gɛt fɔ mi Sierra Leoneans dɛn, yu no, we dis vayrɔs dɔn sprɛd, wi ɔl de kam togɛda, wi de rɛspɛkt wi lida, wi prɛsidɛnt, fɔ protɛkt di land. If only we dɛn kin yuz dis patikyula opportunity, tɔn di sityueshɔn afta coronavirus finish, fɔ wok wit dis prɛsidɛnt ɛn chenj wi ikɔnɔmi. Dat will bi gud fɔ ɛvribɔdi, bikɔs sɔntin de apin fɔ a rizin. If dɛn kin onli yuz dis as aw dɛn kɔpret, as aw dɛn gɛt wanwɔd, bikɔs nɔbɔdi nɔ de we nɔ want fɔ day. Na so nɔbɔdi nɔ de na dis wɔl we nɔ want fɔ bikɔm po. Ɛvribɔdi want fɔ liv a bɛtɛ standad. Bɔt di onli we yu kin liv a bɛtɛ standad is we di lida we Gɔd dɔn put ɔntɔp de, wi ɔl kam togɛda. Frɔm di palimɛnterians we dɛn de gi dɛn pozishɔn, mek dɛn bi se dɛn put di rayt pipul dɛn de we de du di rayt tin. Mek dɛn lɛf fɔ chenj figɔ dɛn. Sierra Leone, i tu smɔl. Na smɔl smɔl kɔntri wit wetin de kam insay de. A nɔ fil se po man go de na da kɔntri de. Pipul dɛn, dɛn fɔ chenj, bikɔs we dis coronavirus kam bi na Sierra Leone so, Nɔbɔdi nɔ de we de akyuz pɔlitishan. Nɔbɔdi nɔ de we de akyuz ɛni pati. Ɔlman de tray fɔ protɛkt dɛn famili ɛn protɛkt di neshɔn. So if Gɔd dɔn bring Maada Bio kam, wi nɔ no. Wi nɔ, wi ɔl na sina dɛn. Bikɔs pipul dɛn de yuz am se na dis pɔsin na mi dis, bɔt dɛn nɔ no di rileshɔnship we dis man dɔn mek wit Gɔd. Una sidɔm ya fɔ mek tins wok togɛda, forgive one another, wok wit dis prɛsidɛnt, mek Gɔd put am, bikɔs na Gɔd yuz am, na Gɔd gi am di opportunity ɛn di gres fɔ mek i lid. Prɔfɛt dɛn de na di Baybul, most ɔf dɛm kɔmit sin, bɔt Gɔd stil de se, "Dis na mi pipul dɛn, a lɛk dɛn." If Sierra Leonean kin yuz dis ɛn chenj dɛn mentality fɔ chenj di ikɔnɔmi, dan de go bi gud. Mek dɛn si Maada Bio, nɔto in wan, nɔto in kam de bay insɛf. Na Gɔd yuz am, Gɔd de yuz pipul dɛn. Mi na bɔn APC, bɔt mi nɔto pɔlitishan fan. Mi famili dɛn ɔl kɔmɔt na da patikyula say de. Mi nɔ miks pan ipokrit. Na mek mi, a de sɔpɔt, a go, wetin dɛn kɔl, if dɛn nɔ de du di rayt tin, a go se nɔ, nɔ, dis nɔ rayt. Sierra Leonean fɔ yuz dis patikyula siknɛs, dis vayrɔs we kam fɔ mek una gɛt wanwɔd. We una gɛt wanwɔd, una yunayt, una rɛspɛkt di lɔ, una rɛspɛkt una lida dɛn, ɛnibɔdi we dɛn put na pozishɔn, nɔto yu pozishɔn. Na put dɛn put yu de, dɛn ɛntrɔst yu fɔ mek di ikɔnɔmi chenj so dat Salon go bi bɛtɛ ples. Duya, mek dɛn yuz dis, nɔto fɔ day nɔmɔ bikɔs pipul dɛn de fred fɔ day. Pipul dɛn bak nɔ want fɔ bi po. Afta dis siknɛs dɔn kɔmɔt, duya mek wi ɔl gɛt wanwɔd na da kɔntri de, mek wi wok togɛda. Wetin di prɛsidɛnt se, na wi fɔ fala, una jɔyn an togɛda. Nɔto APC, nɔto SLPP, dis de bring grɔj, dis de se yu nɔ fit fɔ rul yu, dis de se nɔ, dis pɔsin bin dɔn du bad, dan de nɔ de kɛr wi go nɔ say. Na in mek tide wata biznɛs tranga, na in mek tide ilɛktrisiti nɔ de, bikɔs we dɛn put sɔmbɔdi to say, i se dat dis pati a nɔ lɛk am, dis pɔsin a go de de, a go bring am kam dɔŋ. Ɔl wetin a de wok, a put am na mi pɔkit. Dan de nɔ gud. Duya mek dɛn tek dis koronavayrɔs we dɔn kam, as wi de rɛspɛkt di lɔ, as wi nɔ want fɔ day, as wi ɔl kam togɛda, mek wi kam togɛda, mek wi wok wit dis wi lida. Na in pipul dɛn dɔn vot in, mek dɛn gi am opportunity, bikɔs na man we a si, i gɛt gud at fɔ wi kɔntri. I gɛt gud, na di pipul dɛn we de ɔnda, we dɛn de ɔndamayn am. Duya, una chenj una maynd na Sierra Leone. Una wok togɛda, una wok wit dis pɔsin we Gɔd dɔn put tide bifo wi. Mi na dat sɔm ɔf da pis ɔf advays na in a gɛt. Thank you very much, Margaret. Thank you. Oke. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello, my name is Daniel. I dey call from London. Yɛs, Daniel, yu gɛt di platfɔm. Mi, a tink se na a step in the right direction bikɔs wi ɔl bin dɔn de kɔl fɔ dis longer sort of lockdown fɔ Sierra Leone, bikɔs as wi ɔl de si from elsewhere and places like usay wi de, so di gɔvmɛnt de advocate fɔ pipul dɛn fɔ lɛ dɛn ste na os if dɛn nɔ gɛt ɛnitin fɔ du awtsay, if dɛn go ebul du dɛn wok dɛn frɔm os, from home and so forth. A no se Sierra Leone, that might not be possible fɔ du so, bɔt we gɔvmɛnt dɔn put dis sort of thing in place, a tink se na in the interest of everybody na Sierra Leone. So a tink se ɔl wi Sierra Leonean pipul dɛn fɔ tek am siriɔs ɛn rili ɛp di gɔvmɛnt fɔ push am so wi go ebul tray fɔ eradicate dis illness across all Sierra Leone and the world at large. Bɔt ɔlso wan ishu we a want rili, hopefully di gɔvmɛnt ɛn di ɔtɔriti dɛn we dɛn go ebul lisin to dat pɔynt is dat we dɛn de tray fɔ enforce di lɔ, dɛn nid fɔ enforce am in a way where humanity have to prevail. Bɔt a tink se di disconnect de bitwin di ɔtɔriti na Sierra Leone and the general public, bikɔs pipul dɛn we dɛn de na ɔtɔriti, dɛn fil se, in most cases, dɛn fil se we dɛn dɔn gɛt di pawa, so da pawa de na fɔ jɔs trample all over everybody else's right. Ɛn a tink se certain occasion dɛn de, if yu trit sɔmbɔdi, the humanity in that person, if yu trit am like a human being, dɛn yu go ebul si humanness go kam out of that. Bɔt if yu trit sɔmbɔdi like an animal, na di animal sort of behavior da pɔsin go sho forth. So in regard, bikɔs a de mek dis kɔmɛnt due to the last 3 days dat we bin de apin. So many videos dɛn kam ɔp we polis dɛn heavy-handedly de bit pipul dɛn fɔ Many of them na wata dɛn de go gɛt. Many of them, maybe dɛn de go about because of the necessary things dɛn we dɛn nid fɔ gɛt. So if polis dɛn perhaps si pipul dɛn lɛk da wan ɛn dɛn maybe dɛn aproch dɛn, dɛn tɔk to dɛn nays, dɛn se, "Oke, na so di gɔvmɛnt dɔn se, ɛn so fɔ mek wi du dis, mek wi ɛp di gɔvmɛnt tray fɔ mek wi ɛp di gɔvmɛnt ɛp wisɛf." So a tink se na bɛtɛ aproch dan de. Maybe if pipul dɛn naw disobey dɛn tin dɛn de, dɛn yu go ebul maybe either arɛst dɛn and so forth. Bɔt ivin dat, dan de nɔ gi ɛni rayt to a polis ɔ soja fɔ bigin de bit pipul dɛn, jungle justice. Dan de nɔto di Sierra Leone dan de wi want fɔ si. Wi nɔ go want fɔ de gi da sem imej to the world, the rest of the world, se wi na lawless pipul. And then if wi di polis ɔ wi di gɔvmɛnt, wi de se Sierra Leone lawless and so forth, da lawlessness, wi nid fɔ lid bay ɛgzampul. Ɛn a tink se, a op se, lɛk a bin yɛri we wan ɔf di polisman go AYV, dɛn se dɛn de tray fɔ luk into those cases and then discipline di wan dɛn we dɛn involve in da vidio dɛn de. A op se dɛn go lan frɔm di 3-day lockdown we dɛn du, ɛn dɛn dis 14 de we dɛn gɛt, so go ebul improvemɛnt go de. Na mi yon tin, ɛn lɔng afta we dis tin ya go dɔn finish, sober training nid fɔ di polis and the army as well as to how to relate to the general public. So na mi yon kɔntribyushɔn dan de, and I would like to thank you and the rest of the team for all yu ɛp we de ɛp fɔ gi di infɔmeshɔn out there fɔ pipul. Thank you so much. Thank you very much, caller. Thank you. Bye-bye. Mek wi kam wit Usman Tolly as i de lɔk di domɔt. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm. Oke, thank you very much, Triple A. A jɔs want mek a summary of most of the points dɛn we ɔl di various callers dɛn dɔn mek. Ɛn a no se di tɛm dɔn de let naw, so a nɔ go go ova ɔl di pɔynt dɛn we dɛn dɔn rez. But first of all, to start with, as ɔl di ɔda callers dɛn se, di measures dɛn we di gɔvmɛnt tek, dɛn rili strategic. Ɛn a biliv se most Sierra Leoneans, dɛn actually impressed wit wetin de go ɔn. Ɛn a tɛl yu wat, frɔm di vɛri de we a kam na Salone, a lɛf UK on the 10th of March. A rich ya the same day. I'm really impressed with the measures dɛn we a si frɔm di airport in terms of was an, yu gɛt fɔ fil fɔm, tek a photograph of you. You know, I was really, really impressed from the very first day. A nɔ kam ya fɔ kam prez di current government. Bɔt wetin a de tray fɔ tɔk na ya is this. Yu si, we yu luk at di ol strategy, yu go rili no se i de wok. Di 3 days lockdown, i gɛt a linkage wit di 14 days lockdown. Wetin dɛn du? Wi ɔl no se dis kɔntri, wi nɔ wan de gɛt a situation usay dɛn de lɔk pipul dɛn up to 14 days, bikɔs i go gɛt a lot of implications. Di kɔntri rayt naw, wi de sɔfa. Di pipul dɛn de sɔfa. Di grɔn dray. We all know that. Yu no, fɔ kam lɔk pipul dɛn fɔ 14 days is crucial, very, very critical. So wetin dɛn du? Dɛn du di 3 days lockdown fɔ monitor di situation, rayt? Ɛn dɛn fɛn ɔt se afta di 3 days, dɛn luk at some of the loopholes, some of the pitfalls dɛn, ɛn dɛn wok dɛn we frɔm there. Dɛn no se it's very difficult at this point in time fɔ kam lɔk pipul dɛn fɔ 14 days na a situation usay wi de strɔgul with the basic human needs. Wata was one of the issues dɛn we dɛn identify. Food. Sɔm pipul dɛn de strɔgul wit electricity. So dɛn luk at all those things. Dɛn no se fɔ declare 14 days strictly is difficult. So strategically, wetin dɛn du? Dɛn se, "You know what? Lɛ wi kam wit a partial lockdown." That was very strategic. That was more than strategic. Let me make it quite clear. I'm really impressed and I continue fɔ stress this. As a de tɔk to una so, a de Freetown ɛn a de wach ɛn a ɔbzav aw situation de go. Let's say, for example, the first gentleman we na HEBO. Wi no se a lot of pipul dɛn bin dɔn de criticize am, se di man nɔ de kam na media fɔ kam tɔk, adrɛs di pɔblik. Bɔt yu si, persistently, di man de kam. I de tɔk to wi. Yu no, i de gi wi feedback of aw tin dɛn de go. I de update wi about aw di tin de go. So yu si, i tek am very seriously. I ivin go na social media on that day of the lockdown. I go all over Freetown, di municipality. I go all round up to Lumpah yanda. Yu no, i kam awt ɛn ɛksplen to wi wetin na sɔm ɔf di observations dɛn we i gɛt. So i tek am very seriously. You know, the government has been very proactive. Di measures dɛn we dɛn tek in ples, na in lid wi to dis so tide. We bi se dis sik, if nɔto se dɛn bin stɔp da airport on time, by now wi fɔ de tɔk a different story. Dɛn de wok in collaboration. Yu fɛn awt se di mayor, i no in yon functions dɛn. I de mek in yon rules dɛn at community level or municipality level. So yu si, ɔlman no in function. Ɛvribɔdi no wetin i de du, yu no, ɛn dɛn quite innovative. Some of these ideas we dɛn de kam ɔp wit, yu no, dɛn very, very imaginative, dɛn very innovative, yu no, fɔ stɔp pipul dɛn fɔ muv from one district to the other. It's good because don't forget, dɛn gɛt the motive is, the destination of this whole strategy is na fɔ cut down the chain of transmission and make sure that this coronavirus, right, dɛn stɔp am ɛn dɛn minimize the impact, both politically, socially, economically, and the health of the citizens. That's the destination here. And when you look at the measures dɛn we dɛn de tek, all these measures, they gear towards doing exactly that, the destination na ya. Bikɔs dɛn no very well, yu no, wi ɔl lisin to di Minister of Finance. Wi no se, prior to this time, the projected growth was 5.1%. Naw dɛn dɔn revise am to 2.2%. Ɛn ivin i de tɔk se there is a possibility we'll get a negative growth, depending on the impact of the pandemic. So i gɛt a lot of consequences dɛn. Dɛn ɔndastand it. So dɛn de wok towards this. And let me be honest with you now. Yeah? A lot has been learned from wetin apin frɔm di Ebola. A lot of pipul dɛn na dis kɔntri, they are aware. A no se a lot of sensitization dɔn de go ɔn. Wi no se sɔm pipul dɛn, dɛn stil de in denial. But trust me, the situation we bin apin during the Ebola is quite different from wetin wi de si rayt naw. So therefore, to crown it all, a nɔ wan tek tumɔch ɔf una tɛm. A go se, although wi gɛt sɔm pitfalls, which ɛvribɔdi dɔn tɔk bɔt tide, the security personnel, dɛn nid fɔ step up the game. Because the important thing is, yu no, yu nɔ go du sɔntin, at the end of the day, yu kɔz anɔda damej. Yu no, simple. If sɔmbɔdi nɔ obe di lɔ, I mean, there are other ways we kin du am. Yu kin arɛst am, yu go detain am for some time. Bɔt da mob justice, a tink se in this 21st century, is out of the equation. So, na dat nɔmɔ a wan briŋ na di tebul, ɛn a tɛnk yu very much, Triple A. A tink se yu rili mek di information quite clear to di pipul dɛn, fɔ lɛ dɛn ɔndastand wetin dɛn min by restricting the movement of pipul dɛn at inter-district level. Yeah? Wherein, I mean, dɛn go alaw dɛn fɔ muv goods from one district to the other, and also essential services, essential workers dɛn from one district to the other. Bɔt yu gɛt fɔ gɛt a valid pass. So wi de apil to di security personnel fɔ mek dɛn mek shɔ se dɛn, yu no, dɛn du dis, pafɔm dɛn function dɛn with impartiality. So na dat wi de aks fɔ frɔm di security personnel. But to be honest with you, a de na di grɔn, a de ɔbzav, a de si wetin de go ɔn. You know, I'm really, really impressed. Right from the very beginning, right from the day we a travul from Freetown, from London to Freetown, you know, bikɔs sɔm ɔf dɛn tin ya, wi gɛt fɔ luk at di benchmark. Yu gɛt fɔ kɔmpia. Yu gɛt fɔ bi relative in the sense that, you know, yu luk at wetin de apin na Guinea, for example. You know, I think it's nearly 200 now cases dɛn. You know, luk at wetin de apin na Liberia. You know, but when you look at this, let me be honest with you now, critically, when you look at this, naw wi ɔl no se di vayrɔs, i de wit wi, bɔt i nɔ tumɔch dat i nɔ sprɛd. The evidence is this. Rayt? Most ɔf di pipul dɛn we de, most ɔf di kesis dɛn na pipul dɛn we dɛn bin dɔn kwarantin. That's more than apparent. Se na pipul dɛn we dɛn bin dɔn kwarantin. Ɛn tide, as wi de tɔk, tide wi nɔ gɛt no nyu kes. Ɛn ivin di las kes, a tink na sɔmbɔdi egen we dɛn kwarantin. So minin di sprɛd, if i dɔn sprɛd at this point in time, i very minimal. That is more than apparent. So that is why dɛn nɔ gi wi a complete 14 days lockdown, bikɔs dɛn no se di impakt i nɔ tu big. I nɔ sprɛd that much as dɛn de ɛkspɛkt. Na in mek dɛn ɔbzav, dɛn gi wi 3 dez fɔ ɔbzav aw di sityueshɔn de go. These people are very strategic with this. To be honest with you, they are very strategic. Dɛn yuz di 3 dez as a tɛst fɔ si di lɛvɛl ɔf, yu no, di lɛvɛl ɔf transmishɔn. Dat dɛn no se di transmishɔn lɛvɛl is quite low. Because the reason is, di pipul dɛn we dɛn fɛn ɔt, most of them are pipul dɛn we kam frɔm kwarantin. Yɛ? So dɛn nɔ miks wit di pɔpyuleshɔn yet. Ɛn dɛn luk at di praymari ɛn sɛkɔndari kɔntakt. I think it's almost zero. It's almost zero, if not zero. The primary and secondary contact are all zero. For example, one of the bank manager come out publicly on social media we in wɛf na a viktim, a kes. Bɔt in pikin dɛn, dɛn ɔl tɛst nɛgativ. So yu si, so wi vɛri mɔch opful with this sort of strategic measures we di gɔvmɛnt de tek. And I'm very convinced that if we all follow the precautions dɛn, yu no, di mɛzhɔ dɛn we di gɔvmɛnt de tek, a fil se, yu no, di chans fɔ lɛ korona sidɔm na dis kɔntri is very small. Very, very small. Because this government has been proactive, it's been strategic, consistent, flexible, and at the same time, dɛn de wok in collaboration. Ɛvri dipatmɛnt no wetin na in yon rispɔnsibiliti, ɛn dɛn de wok as a team. So na dis wi nid. So I will stop here. Thank you very much, Triple A, and thanks to all the other callers dɛn. Thank you very much, Usman Tolly, all the way from Freetown. Thank you, sir. Thank you, sir. Yɛs, dat na Usman Tolly, wi ɔl no. So wi dɔn de tray fɔ de gɛt am naw so dat i go de kam gi wi analisis. Wi wan kam to wi sista, Aisatu Kake Jalloh, mek insɛf gi wi wetin i gɛt fɔ wi. Yɛs, Aisatu, yu gɛt di platfɔm. Hello, good evening, everyone. Good evening to mi Salon fam dɛn na overseas ɛn na Freetown dat de lisin. Ɛn wi rili want fɔ stat by commending the president for in leadership. Like I mentioned yesterday, di prɔblɛm na di United States na lack of leadership. Ɛn fɔ prɛsidɛnt we nɔ wan lisin to wetin sayɛntist, wetin ɛkspat dɛn de se. So wi want fɔ kɔmɛnd wi yon prɛsidɛnt bikɔs i sim lɛk i de rili lisin, i de rili tray fɔ bi a lida fɔ da kɔntri de. Wi no se i gɛt so mɔch na in at fɔ wi kɔntri, ɛn wi ɔlso de pre dat di pipul dɛn we i de wok wit, we i dɔn apɔynt fɔ ɛvri dipatmɛnt ɔ ɛvri ministri, lɛ dɛn wok wit am, lɛ dɛn nɔ ɔndamayn in tin, di vishɔn we i gɛt fɔ da kɔntri de, bikɔs yu no wat, Salon dɔn sɔfa fɔ so lɔng. Wi rili want fɔ si a difrɛns naw na West Africa, se Salon, yu no, ivin do wi dɔn go tru ɔl di tin dɛn we wi dɔn go tru, we na di wa, di mudslide, di Ebola, yu no, dat wi gɛt fɔ kɔnka, yu no, Ebola. Dis vayrɔs ya, yu no, di nɔmba, yu no, wi tray fɔ menten ɛn wi tray fɔ rili kɔndɛns ɛn, yu no, mek shɔ se i nɔ rili gɛt out of control. Ɛn wi want fɔ tɔk to di Sierra Leoneans dɛn, lɛ dɛn rili lisin to dis distrikt 14 days or partial lockdown we bi se at least dɛn de alaw pipul dɛn fɔ lɛ dɛn go awt ɛn gɛt fudstɔf, because those were concerns fɔ wi we de tɔk na dis program ya, ɛn ɔl di pipul dɛn we dɛn de tɔk naw. So at least those things are in place, ɛn wi gladi fɔ no se di gɔvmɛnt de lisin to in sitizin dɛn, bikɔs dat na a vɛri big tin. Bikɔs yu gɛt fɔ, we yu kia fɔ sɔntin, yu de rili lisin, yu de rili tray fɔ mek chenjis so dat tin dɛn go gɛt bɛtɛ. And the other thing, the last time, you know, one of wi callers dɛn mention about the language, you know, talking about, you know, we de ɛksplen dɛn tin dɛn, nɔto ɛvribɔdi go skul. Tray fɔ ɛksplen in a language we bi se ɛvribɔdi de ɔndastand, we na di Creole language. Yɛstade, we a lisin to di prɛsidɛnt we bin de tɔk na AYV, yu no, na Krio i tɔk, yu no, Dr. Wurie, na Krio dɛn bin de tɔk. Most of di pipul dɛn we bin de adrɛs di kwɛstyɔn dɛn, na Krio dɛn bin de tɔk. Wi want fɔ tɛl dɛn tɛnki fɔ dat, bikɔs dis na a crucial moment. Dis na a moment we wi want lɛ ɛvribɔdi gɛt ɔndastandin ɔf wetin rili de tek ples. Lɛ pipul dɛn nɔ fɔgɛt se dɛt, ivin do dɛn dɔn se yu kin travul within Freetown ɛn nɔ go to anɔda tɔŋ, yu no, jɔs distrikt, sɔri, dat, yu no, yu stil nid fɔ menten dat social distancing. As we all know, wi dɔn de yɛri dis frɔm difrɛn difrɛn networks or even, yu no, frɔm dɔktɔ dɛn, yu no, social distancing, i go tray fɔ kɔt dɔŋ ɔ slo dɔŋ the transmission of the virus. Hand hygiene, very important. Yu no, cough hygiene, yu no, sneezing, yu no, mek shɔ yu kɔba, yu kɔf, if yu yuz tishu, yu no, yu diskad am, nɔ yuz handkerchief. A rili dɔn ɛnkɔrej handkerchief bikɔs if yu yuz am, a go se trowe am. Yu nɔ nid am egen. Ɔ, yu no, mek shɔ yu de wɛr mask bikɔs naw dat na another new recommendation by the CDC. So ɛvride research de chenj. Ɛvride tin dɛn de gɛt bɛtɛ. Yu no, so lɛ wi adhere, lɛ wi rili fala dɛn measures dɛn, lɛ wi wok wit wi gɔvmɛnt, lɛ wi wok wit wi kɔntri. We are all Sierra Leoneans and we can make Salone better, yu no. So di tin wi dɔn de tɔk egen bɔt ɔda tin dɛn we wi want fɔ du frɔm dis nɛtwɔk, we na a donation. Wi dɔn gɛt a tremendous amount of people we dɔn kɔntribyut to di donation, yu no, bikɔs wi want fɔ du dis donation rili on Saturday. Oke, so wi dɔn gɛt di delivery fɔ di Miller tanks dɛn, ɛn wi want fɔ tɛl ɔl di wan dɛn we dɔn kam ɔp, yu no, about 24 people so far. And for those of you that still want to contribute, please do, because, you know, we wi dɔn mek dis donation, whatever is left over de go into the charity foundation fɔ lɛ wi du ɔda tin dɛn, yu no, na di kɔntri. So a rili want lɛ una tek a luk into dis, se dis na sɔntin we wi want fɔ de kɔntinyu fɔ de du fɔ wi kɔntri. Wisɛf want mek shɔ se nɔto tɔk nɔmɔ wi de tɔk. Wisɛf want mek shɔ se wi de du tin dɛn fɔ di kɔntri, bikɔs rili, fɔ lɛ yu se yu na Sierra Leonean, fɔ lɛ yu se yu patriotic, yu rili want fɔ mek shɔ se yu de mek your own contribution to the nation. It's not just about talking, it's also about what you can do. Just take an example, we yu de na yu jɔb, yu no, yu gɛt yu assignment, but sometimes you need to do something beyond. Yu nid go above and beyond fɔ mek da difrɛns, fɔ lɛ dɛn si se, yu no wat, yu na a team player, yu na sɔmbɔdi we want wok wit di tim fɔ lɛ di, yu no, ples sɔksid, ɔ lɛk wɛda na di organization, di ɔspitul, ɔ patient care, whatever it is. And for the healthcare workers dɛn out there, yu no, wi want fɔ tɛl una tɛnki, una tek ɔl di necessary precautions dɛn, yu no, we una nid fɔ tek fɔ ensure se una sef, fɔ ensure se una go ebul tek kia ɔf ɔda pipul dɛn, yu no, bikɔs if yu, di wan we de tek kia ɔf dɛn, yu gɛt sik, yu nɔ go ebul tek kia ɔf da fo, fayv pipul dɛn we dɛn de assign to yu. So therefore, wi want fɔ lɛ una ste sef. Wi de pre wit una bikɔs wisɛf de insay dis bot ɛn wi want fɔ mek shɔ se we all land safely at the end of all this. Thank you very much. Thank you very much, Aisatu. Thank you. Thank you. Yɛs, dat na Aisatu, we i dɔn tɛl wi bɔt di donation, ɛn fɔ wi we want si wetin wi bin dɔn de tɔk bɔt, a biliv se yu dɔn ebul si naw na di skrin, ɛn yu dɔn si di wan we wi de tɔk bɔt, bikɔs di wan we wi bin donet, i difrɛn frɔm dis. Dis na di nyu tayp we de naw, we yu nɔ gɛt fɔ yuz yu an fɔ opin, bɔt yu go yuz yu fut ɛn gɛt lɛk fut pɛdal. Usay yu go stɛp ɔp pan we di wata go kɔmɔt ɛn di sop go kɔmɔt, ɛn i gɛt di trash, i gɛt usay di ɔda pikchɔ we yu de si, na usay di dɔti wata de go fɔ go ɛmti. Dɛn i gɛt ɔlso di trash, usay yu go put di tishu, usay yu fɔ put di tishu, ɛvritin, i kam lɛk ful pakej. Ɛn jɔs lɛk wetin Aisatu se, wi want fɔ donet dis wan on Saturday. Yes, the delivery don be made. Wi gɛt ɔda tin dɛn lɛk banners, lɛk posters ɛn ɔda tin dɛn we de go wit am, bikɔs wi nɔ jɔs wan go put am so ɛn lɛf am. Bɔt tumara, mebi we ɛvritin go dɔn sɛt aw wi want am, wi go kam bak kam sho una. Bikɔs definitely wi gɛt fɔ put Sierra Network de, nɔto so? Wi nɔ go jɔs go put am nɔmɔ mek yu nɔ no se na Sierra Network na in donate this to the people of Sierra Leone. And as a family, a biliv se wi rili, rili dɔn du wɛl. Ɛn wi nɔ wan ɛnd ya. Jɔs lɛk wetin Isatu se, wi nɔ wan ɛnd ya, bɔt wi want fɔ kɔntinyu. Se if yu stil want fɔ donate, yu stil gɛt di opportunity, bikɔs wi want fɔ opin di rɛjista di charity and get a 501(c)(3) and all of those things. Wi want ɔl dɛn tin dɛn fɔ mek i bi rili, rili legit, so that going further, ɔl di pipul dɛn we donate, yu kin ebul fɔ rayt am ɔf as wɛn yu de fayl di taks, if yu want fɔ. So na di men rizin da wan de. So if yu want fɔ kam on board, please come on board. Di wan dɛn we bin de gɛt dawt, wi dɔn du am bifo ɛn wi go kɔntinyu fɔ du am. Ɛn jɔs lɛk wetin Isatu se, se nɔto fɔ dis wan nɔmɔ, bɔt na fɔ ongoing. Ɛn a biliv se with the help of the charity foundation, a tink se di charity sɛf kin ebul ɛp di nɛtwɔk fɔ mek di nɛtwɔk ebul tinap tranga tranga wan. So na di men tin da wan de. Thanks to everybody. Ɛn a dɔn brek dɔŋ di press release. I think the best we yu nid fɔ no, yu dɔn no am. So jɔs de plead to di citizens dɛn fɔ adhere, and to the law enforcement pipul dɛn we fil se dɛn fɔ tek di lɔ na dɛn yon an, tek ken de bit pipul dɛn, and I think we don't want it, bɔt lɛk a bin se, una yɛri wɔd. We yu nɔ gi di opportunity, i nɔ go apin. Bɔt egen, dɛn se i nɔ bin yɛri. Na in mek da pat de fɔ mek yu nɔ ebul krɔs am, dɛn se ignorance of the law is no excuse. Bikɔs if yu se nɔmɔ, o, mi, a nɔ bin no, dɔn dɛn lɛf yu. Dɛn se, o, bikɔs yu nɔ bin no. Bɔt nɔ, di lɔ dɔn se ignorance of the law nɔto excuse. So na dan de nɔ ebul kɔba yu. Dan de na in nɔ ebul kɔba yu. So wi jɔs op se di wata prɔblɛm, dɛn go sɔlv am, ɛn ɛvritin go wok aw i sɔpoz fɔ bi, so dat wi ɔl go ebul mek Mama Salone a better country. Wi go de ya bak tumara. Till we meet again, Triple A se, tata.